Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam nyoe geutanyoe tadeungoe dakwah Teungku Wahid, syedara mandum. Tulông subscribe. Terima kasih. Alhamdulillah, geutanyoe sehat neubi lé Allah, ka troh bak teumpat nyoe sama-sama dalam rangka tapeurayeuk Maulud Nabi. Ha, nyoe leubeh-leubeh malam nyoe malam Minggu. Ha, biasa malam Minggu di Banda Aceh cit hanjeuet meutajak, tapi peunoh ureuëng bak jalan. Lôn tuan kalon uroe nyoe beda. Kalon hana that ramé lé. Sabab meunoe, nyang leubeh-leubeh nyoe geutanyoe akhir tahun. Akhir tahun biasa menyambut tahun baru cit brat ramé. Tapi kali nyoe ka meuhi kureueng bacut sabab na ulang tahun tsunami, lheueh nyan diulang lom tsunami rupanya di Jawa. Dan di Aceh hana rab até teuka hana cit. Hana tatuoh kadang na peureulée ulang lom ideh. Proposal peugét beujeumot, insya Allah trok lom tsunami. Tapi tameulakée bak Allah, pakon geupeugét bala di akhé thon. Pakon di akhé-akhé thon le bala. Rupanya ada ureuëng boh jakeuet diperhitungkan akhir tahun. Jadi akhir tahun meunyoe geutanyoe na taboh jakeuet harta tijarah meukat, berarti akhé thon peunutôp buku. Nyang keu Allah Taala sigoe-goe geutôp lé buku sigoe-goe. Tôp buku Allah. Ha, karena le maksiet geutanyoe geupeugét bala lé Allah. Mudah-mudahan, jadi Maulud malam nyoe talakée bak geutanyoe, talakée lé geutanyoe beujauh bala ukeue. Ha, beutateumeung taubat, beutateumeung ibadat kepada Allah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beutroh beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi'in dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banmandum. Abu, Teungku, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat kepada dua droe Pak Geuchik. Nyoe aneuk gampông dua droe Pak Geuchik. Kepada dua droe Pak Geuchik gampông geutanyoe, Pak Geuchik Awai ngon Pak Geuchik Barô. Pak Geuchik Awai ka abéh masa. Tapi Pak Geuchik Barô nyoe mungkin ukeue ilantik, tameulakée bék ilantak sagai. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada sekdes atau sekretaris desa, juga kepada seluruh perangkat desa yang na di Tibang nyoe. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur muspika meunyoe na hadir. Yang mulia dan yang terhormat kepada rekan lôn tuan, adoe lôn tuan Teungku Takdir Firida yang ka lheueh neubaca Al-Quran bunoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na lam gampông Tibang, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli ulôn tuan. Hadirin yang berbahagia, nyoe lakée meu'ah su ureuëng paih bacut. Nah, karena ka meulai Maulud phon uroe nyan hana pri-pri, insya Allah teuk abéh Maulud baru piôh teuk. Geutanyoe malam nyoe na kheueh sebagaimana tasampaikan bunoe, geutanyoe adalah dalam rangka tapeurayeuk Maulud Nabi. Ya, peurayeuk Maulud Nabi. Geutanyoe uroe nyoe na ureuëng mantong, mantong malah na lôn kalon bak media sosial, na ureuëng geutanyoe nyang di daerah Banda Aceh nyoe nyang mantong peumahaman khanduri Maulud bid'ah. Ya, bid'ah, artinya bid'ah sampai hanjeuet peubuet, hanjeuet khanduri Maulud. Padahai meunyoe taeu lam Maulud nyan, ureuëng nyang jeuet keu beureumasalah bak khanduri sagai. Bak khanduri. Ha, Maulud lahé makna maulidin, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun yuladu 'alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan semua dalam keadaan fitrah. Maulid artinya anak yang dilahirkan. Jadi makna maulid Nabi artinya Nabi dilahirkan. Nyang jeuet keu beungéh ureuëng kon ulôn lahé Nabi. Nyang jeuet keu beungéh uroe nyoe hai kon mandum bék salah. Nyang jeuet keu permasalahan uroe nyoe adalah masalah khanduri. Khanduri beungéh, keu khauri beungéh. Dan meunyoe taeu dalil-dalil ureuëng hanjeuet peugah khauri nyoe, dali nyan cit dali kriet sagai. Meunyoe ureuëng hana kriet, aci neukalon nek geutanyoe, Abu Syik geutanyoe jameun, 3 buleuen sigohlom mulod ka geupeugét peusiapan, ya. Geucok manok geukurong, geucok kaméng geuikat, sampai meunyoe na pisang geukheun nyang pisang nyan bék ka pajoh-pajoh, ka salôb beugét takeubah keu mulod. Meunyoe na breueh barô geukeubah breueh barô, sampai di Aceh na ureuëng teulat bak khauri mulod. Meunyoe di Jawa teungku sigoe sagai mulod. Habéh 12 Rabiul Awal ka habéh. Tanyoe di Aceh. Nyoe sang kira peugah ukeue sang lam puasa mulod. Ya kan? 4 buleuen mulod di Aceh. Hana apa laén aku, beurangkapat hana. Itanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen mulod di Aceh. Bahkan bak preh peusiapan lagée haba nyan. Di ureuëng jak u laôt geupreh buleuen seupôt, ngat keunong eungkôt. Na reuncana geuneuk khanduri beurayeuk. Di ureuëng nyang jak u blang geupreh keumeukoh, ka ya. Di ureuëng gasien-gasien geupreh na bacut. Tapi di ureuëng nyang kriet cit nyan sagai peureulée dawa. Dan nyang aneh ureuëng peugah hanjeuet khauri mulod nyan, meunyoe taintat khauri di cerita Pak Geuchik bunoe, taintat ureuëng nyan, geuchik ma. Rupanya khauri gob jeuet pajoh nyang bék geuh nyan peuteubiet khauri rupanya. Ya geurugoe nyang duek tingkat kan. Sampai cit neukalon di gampông Tibang nyoe, walaupun hana lôn bunoe, neukalon dum na leubeh khauri. Nyang tapeugah karena mengganggu ureuëng gasien, ureuëng gasien peuteubiet khauri. Leubeh khauri rab hana tatuho ba khauri. Nyan, kadang-kadang payah dang bak lampu mirah bagi-bagi khauri mulod ukuran. Nyan dub ureuëng meukhanduri. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapeugah khanduri mulod Nabi nyoe kan karena gembira geutanyoe, karena tasyukur kepada Allah. Ateueh nama syukur. Bak saboh watée, Nabi geutanyoe teungku neubeurangkat u Madinah. Di saát trok u Madinah, geukalon lé Nabi ureuëng Yahudi. Ureuëng Yahudi puasa. Na lôn peugah reuka ceurita? Hai, nyoe barô trok pajan tapeugah hari nyoe. Yahudi jipuasa. Jadi, watée Yahudi jipuasa, Nabi geutanyong bak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe Yauma Asyura." Yauma Asyura artinya hari 10 daripada bulan, ke-10 bulan Muharram. Ya, jadi bahasa Arab paling kurang, kiranya bujur dia. Nyoe payah taulang that, that jameun. Wahidun, nyoe wahid satu. Keunoe neu. Wahid satu, ya. Nanti meunyoe dakwah, Teungku Wahid Lembu Isa. Jadi Wahid bang ka Lembu Isa. Ilôn adak sigeudi meusilông duek-duek mantong hana peugah haba, teutap Lembu Isa. Maka ureuëng lomba lari beurangkapeue ngon lôn teutap talo bak ilôn adak ilikot dah Lembu Isa cit. Teuma lôn meunoe lôn kalon. Lembu Isa lôn tuan lagée Lembu Isa rukok. Rukok Lembu Isa Panama nyang lagot di Samsu. Di Panama putih-putih lembu Isa, Lembu Isa. Lagot, ha. Meunyoe Wahid keu Lembu Isa, tapi uroe nyoe nyang gét maju kon Wahid, kon Abdul Wahid. Pak Abdul Wahid tuléh. Nyang maju pane Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Abdus Somad ban saboh nyan. Ya, Abdus Somad tunggu. Dakwah Abdus Somad di Aceh kan jadual hana meu'oh-meu'oh lé, Pak. Poh 2 malam dakwah. Lheueh suboh dakwah. Seupôt dakwah. Nyan ban Abdus Somad jak dakwah. Lheueh suboh ijak geutacai ureuëng. Ukuran hana pat dong ureuëng. Nyan ban Abdus Somad. Abdul Wahid ni isya jak hana ureuëng. Nyang keuina beda lah kan. Bukan lé, walaupun sama-sama na lam Quran ni kamoe kan. Abdus Somad na lam Quran kan. Allahus Samad. Maka bak Qul Hu hai, bak penutup. Nah, Abdul Wahid leubeh awai sebenarnya bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid. Awai Wahid meureumpok. Man maju Abdul Samad. Ingat. Kecuali dah balik Quran. Nah, Qul Hu lé dikheun baru Abdul Samad lé phon. Ka? Hana deungoe lé, ya? Teungoh lôn peugah tanyoe beujeuet takmira bahasa Arab, peubacut nyoe. Jadi, wahidun satu, isnani dua, salasatun, ya, ingat-ingat ka jameun, watée tabeuet tamon. Jadi, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, asyara 10. Nyang gura watée kamoe jak beuet jameun, watée lôn tuan jak beuet awai uroe jih, Teungku, nyang keu lagée nyan peurunoe bak zamon. Wahidun satu. Jadi, angka jih dari wahid ju, dari satu. Padahai dalam angka nyan, dalam huruf angka-angka nyan, na angka nyang paling terkecil di bawah satu, di miyueb sa, Teungku. Nol. Nyoe nol kan? Nyoe keuh nol nyoe nyang hana tatu'oh kheun basa Arab. Sebab hana geutanyoe pesantren jameun keu pesantren modern, sehingga watée lôn di Arab nyan, watée bak saboh watée lôn tuan woe dari Masjidil Haram, kebetulan Teungku ngon kai beurangkat, aneuk gunci kai ba, aneuk gunci hotel. Jadi aneuk gunci hotel watée nyan lumboi jih 075, 075. Lôn beudôh lôn jak lakée teuk bak awak jaga, bak resepsionis. Lôn jak lakée. Lôn lakée teuk ban tujoh limong, ka tatu'oh kheun sab'ah khamsah, meusti kan tujoh ngon limong. Bak nol, sabab hana tameurunoe, hana tatu'oh kheun. Lôn jak bak awak Arab nyan, lôn peugah bak awak Arab, miftah, miftah, lôn peugah gunci, gunci. Itanyong lumboi padum nomor. 075, meuhana teuh lôn tu'oh kheun. Lôn peugah teujaroe, lôn peubulat meunoe. Lôn peugah bak jih, "Huh, huh." Nah. Sab'ah khamsah. Lôn peubulat, lôn peugah sab'ah khamsah, tujoh limong. Rupanya icok teuh aneuk gunci Teungku, ijok keu lôn, lumboi 575 ijok. 575. Lôn peugah la, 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 kon, kon, kon. Dudoe teuingat, pakon ijok 575, lumboi Arab. Rupanya bulat meunoe bahasa Arab limong. Sedangkan nol bahasa Arab, kiban na peugah? Na tom neueu bahasa Arab, lumboi 10, na tom neueu lam Quran. Lumboi 10 kon meunoe, sa titik, ya. Man titik kiban keuneuk peugah bak awak Arab, bukan teuculok lam mata. Sampai han dudoe na pulpen lôn cok lôn tuléh. Oh, baru ikheun bak lôn meunoe. Aléh bahasa Inggréh ikheun zero, zero ikheun. Zero, zero. Lôn seuôt, yes. Hai lôn meunyoe yes ngon no nyan, golom lôn jak sikula ka jeuet lôn tanyong. Hai bahasa Inggréh nyang tadeungoe-deungoe jeuet teuh, "No smoking, aku cinta padamu." Ha? Salah, ha? Dilarang merokok. I love you. Alah, dah nak beutôi that jih, ya. Bahasa gob. Buka, rupanya nyang peureulée lôn keumeung peugah, sayang ku. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi. Ha, nan deungoe. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Jadi, Asyura uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan Asyura? Pakon uroe Asyura ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura, uroe geupeulham Fir'aun lé Allah. Uroe 10 Muharram, uroe geuplah laôt, falaqal bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Itulah umat Nabi Musa. Jadi, uroe keu-10 Muharram, uroe lham Fir'aun. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan ketenggelamnya Fir'aun? Peue urusan lham Fir'aun awak kah ka puasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun, gara-gara ilét Nabi kamoe bak jipeulét Nabi Musa, sehingga Allah geupeuseulamat Nabi Musa." Na roh ceurita rekam Nabi Musa, ya? Panyang ceurita. Bèk ceurita nyan, han teumeung peugah keu ceurita Nabi Muhammad. Jadi, ceurita jih meunoe, Bu. Fir'aun dan pasukan ipeulét Nabi Musa. Ipeulét Nabi Musa, trok Nabi Musa bak binéh panté. Trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt hana meuho plueng lé. Rupanya Nabi Musa na tungkat bak jaroe. Watée na tungkat, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat Nabi Musa, bam, geupéh lam ié, bam, beukah laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Geukheun lé Allah, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Geukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul tamong lam laôt." Tamong ju, tamong ju ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan watée geupeugah lé Allah, lagée keujadian tsunami bak geutanyoe, geuputôh laôt ilée lé Allah. Nyan dudoe barô ék. Rupanya trok Fir'aun. Watée trok Fir'aun meudang di bak binéh panté, kalon na jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, "Nyoe anggaran thon padum ipeugét? Hormat proyek." Beudôh Fir'aun tamong cit lam laôt. Watée tamong lam laôt, rupanya ka trok keudeh bak teungoh laôt. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cok tungkat péh lam ié keulayi." Geucok tungkat, bam, geupéh, blum meusambong laôt. Watée meusambong laôt, meulam teuh Fir'aun. Teungoh lam-lam timu nyan, iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su nunggu buhu ai. Dia bukan sedang timbul tenggelam, ya buhak lah. Indonesia buhu pada ke. Keubuhak ju ilée. Itu dah tetap bak Google. Rupanya amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum ngop lom, nom lom. Rupanya blum timu lom. Iteubiet su lom lam babah Fir'aun. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya iman jih hana geutueng lé Allah. Watée hana u darat, rupanya iteumeung lé ureuëng watée nyan di balsem. Iboh balsem, kon balsem capla. Diformalin, iboh ai peungawét, ikeubah teuk manyét, manyét Fir'aun mantong ikeubah teuk di Mesir. Dalam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keumeung kalon, singoh siwa becak rak janton jak. Nyang peureulée tanyoe peugah, ya kan? Rupanya karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi Musa, umat Nabi Musa Yahudi nyang keupeureuté Bani Israel. Bani Israel nyang prang-prang Palestina sampoe uroe nyoe nyang kafé jungkat nyan. Ya kan? Nyang keupeureuté awaknyan karena seulamat Nabi Musa, nabi jih. Nah, seunang that até awaknyan, berterima kasih kepada Tuhannya. Mereka bersyukur kepada Tuhannya. Mereka berpuasa, ipuasa Yahudi. Maka watée ipeugah nyan geukheun lé Nabi tanyoe, "Oh, meunyoe nyan alasan," kheun Nabi, "leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa itu saudara saya," kheun Nabi Muhammad. Maka Nabi tanyoe pun geupuasa bak 10 Muharram, geuboh nan uroe Asyura. Maka bak geutanyoe karena Yahudi puasa uroe nyan, tanyoe tapuasa supaya bék saban that, meuhi that geutanyoe ngon Yahudi dalam pelaksanaan karena bersamaan hari. Maka na ulama-ulama geusunatkan tatamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'un, hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan lam bulan Muharram sunat tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Ada ulama-ulama saleh, ulama-ulama sufi teungku yang berpendapat, ata sunat cit sunat lhée lhée goe. Neu watée teutueng seumayang tarah gaki lhée, tarah babah lhée, tarah jaroe lhée, tabaca subhana rabbiyal azim sunat lhée, subhana rabbiyal a'la lhée. Meunyoe meunan trok bak puasa tamah ju siuroe teuk, maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a ke-9 buleuen Muharram, uroe ke-10 Asyura, dan tamah siuroe teuk uroe ke-11. Nyan lam buleuen Muharram. Pajan Muharram nyan? Nyoe tanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, ka. Habéh nyoe Jumadil Awal, Jumadil, habéh nyan peue lom? Rajab, lheueh Rajab peue lom? Sya'ban, lheueh Sya'ban Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Habéh Muharram Safar, habéh Safar mubuet Marwah. Safa ngon Marwah jih bukét lam Masjidil Haram, bubuet Safa Marwah. Habéh Safa Rabiul Awal lom, ka mulod lom, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Jadi, sineuk teuk Yahudi bersyukur kepada Tuhannya, ipuasa karena selamat Nabi jih, Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit, bèk salah, keu Nabi kan? Tapi umatnya ureuëng Yahudi. Jadi meunyoe awaknyan bersyukur, geutanyoe uroe nyoe leubeh patut bersyukur dengan lahir Nabi. Bahkan seulamat. Gara-gara lahé Nabi seulamat. Soe seulamat? Nyang peurtama seulamat mak geutanyoe. Peue pasai seulamat mak geutanyoe? Sebab meunyoe hana lahé Nabi, jahiliyah ipoh ubena ureuëng inong. Ureuëng inong ipoh maté. Gara-gara lahé Nabi, maka seulamat ureuëng inong. Ban seulamat ureuëng inong, mak geutanyoe inong hai bangai hai. Meunyoe meunan lahé geutanyoe, karena seulamat mak geutanyoe, seulamat ayah geutanyoe, seulamatlah geutanyoe uroe nyoe. Lahé, maka sepatutnya geutanyoe tapeurayeuk lahé na, pakon cit hanjeuet khauri mulod. Ya, kan aneh kan? Geutanyoe uroe nyoe bak media sosial, mulod itu bid'ah. Peue nyang geupeugah bak mulod nyan? Watée mulod, tahôi ureuëng nyang peurtama nyang pajoh bu ureuëng gasien, ya. Lagée bunoe ceuneuk lagée bak tanyoe khauri. Taundang ubena ureuëng gasien, sampai khanduri le that-that. Gara-gara tapuwoe khauri nyan, na ureuëng peugah, leubeh dum teuboh dum, nyang na mubazir, pane mubazir. Bu-bu nyang leubeh yatim lasah geukot lé ureuëng geucok geupuwoe u rumoh. Geujok keu iték. Iték watée ipajoh bak ié lé iték, bu na, mihun na, dalam boh geuti, dumpeue na, teuingat iték, nyoe pasti mulod. Iték teupeue mulod. Sebab teuingat iték beurangkat kan lagée nyoe meujampu-jampu dah. Iték seunang. Ureuëng gasien pajoh khanduri, bi bu aneuëk yatim ngon fakir miskin. Na geuyue lam agama peue hana? Ubé raya ayat, tiep uroe baca, tiep jam 5. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang menghardik aneuk yatim, nyang hana tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Berarti nyan pendusta agama. Ureuëng han tem boh ampi keu aneuk yatim, ureuëng nyang han tem bi bu fakir miskin, pendusta agama. Meunyoe meunan ureuëng nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, dialah pendusta agama. Nyan nyang pendusta agama. Meunyoe meunan adapun nyang geupeubuet lé ureuëng geutanyoe teumasok di ureuëng tibang nyoe, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tabi bu inong balée, peue salah? Nah, nyan ka saboh. Meunyoe meunan, nyang keudua, watée mulod tahôi ureuëng tayue meudike. Na ureuëng jak meudike, geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geupeurintah Allah sendiri nyang peugah Nabi Muhammad, geumeuseulaweuet keu Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugah Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat berselawat. Meunyoe meunan tanyoe tapeugah mulod, tayue khantuk, tayue hôi ureuëng, tayue meudalaé dan sebagainya. Geumeuseulaweuet keu Nabi, na salah ureuëng meuseulaweuet? Hana. Alheuh nyan gara-gara tapeugah mulod na silaturahmi. Ureuëng tibang geujak keunoe, ureuëng nyang na di Jeulingke geujak keunoe, ureuëng nyang na di Darussalam kadang-kadang geujak keunoe. Deungon nyan meusapat-sapat na silaturahmi. Silaturahmi cit geuyue lam agama, rasa lé salah mulod. Nyan nyang meupikiran teuh. Nyang meupikiran teuh, nyang peugah hanjeuet khauri mulod, rak seugi teuh cit peugah. Khanduri geuyue, meuseulaweuet geuyue, silaturahmi geuyue, leubeh-leubeh watée mulod, meusapat-sapat na taundang abu lom, meusapat-sapat ngon ulama, saboh saát taduek ngon ulama, cit leubeh gét daripada taibadat trok 70 thon. Nyan kan? Tapandang ateueh ulama lagée ka tapandang keupada Nabi. Taduek ngon ulama lagée ka taduek ngon Nabi. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon ulama, lagée syafahani keu Nabi, lagée ka mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang duek ngon ulama, jalasani lagée ka iduek ngon lôn. Ya, soe mantong nyang ka iduek ngon lôn, nyang ka mumat jaroe ngon lôn, singoh jih aman dari api neraka, dalam syurga keu Nabi. Meusapat tanyoe ngon ulama-ulama watée mulod. Peue salah? Toh salah mulod. Nabi Muhammad lahé nyoe Nabi nyang membuat perubahan. Geutanyoe ureuëng uroe nyoe nyang galom teuntée peugét perubahan ka tapeurayeuk. Hana patéh ci neueu dua uroe teuk nyoe ci peurayeuk-peurayeuk ureuëng nyang galom teuntée peugét perubahan. Ci neujak neueu uroe nyoe, ci neubiôh luwa nangku neueu gamba bubé raya gamba caleg. Nyoe na lôn peugah peue partai, bèk enteuk ka kèe-kèe hot meuwoe. Ilong doa jih, eh. Ha, ya kan? Ci neueu teuk gamba-gamba ureuëng nyang bak partai nyan, peue ata geutuléh lé ureuëng nyan, visi dan misi. khusus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah ata soe lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Ka tapuwoe marwah Aceh. Mandum nyan peugah. Geutanyoe sehingga watèe kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah hidup, ramé-ramé meutu hidup. Cit ureueng hidup jak keunan ureueng maté peubuet keunan. Nyang habéh uroe ka seupôt uroe-uroe hari, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana ijak i geulanteue bak lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, teuh dudoe deungon nyan ka Allah, Allahu Akbar kali. Ha, lheueh dipiléh ka tuwoe Allahu Akbar. Teuseumayang han lé. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Talakée ukeue bèk. Ha, meunan. Ya kan? Cit teuh ureueng nyan mandum-mandum menjanjikan perubahan. Uroe jih watèe lôn tuan daerah jih na nyang peugah lé sidroe caleg, bèk tapeugah soe teungku. Dipeugah nyoe ukeue akan tapeugah rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh. Sabab uroe nyoe kamoe ipat lôn tuan kan bak perbatasan Aceh barat deh mi kan. Di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang, Aceh perbatasan ngon Sumatera Utara. Teuma meunyoe sakét ideh tu, iba teuh keunoe, lôn tuan bunoe beungoh lôn jak that nyoe poh Isya baru trok keunoe. Meunyoe ureueng sakét taba dari ideh, beungoh taba teungku, malam trok keunoe, tilawah ka meulinggai puwoe lom. Ya kan? Tapi peue dijanjikan lé caleg-caleg jameun, ipeugah nyoe akan tapeugöt setiap kabupaten. Ya, setiap kabupaten akan tapeugöt rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh nyang raya nyan, nyang inan. Peue rumoh sakét Zakaria. Ha? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin. Zakaria berarti adik nyan. Akan tapeugöt rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét Zainal Abidin, ipeugah. Rupanya teungku watèe lôn kalon lawét nyoe, nyang keu Polindeh ipeugöt. Melahirkan mantong bai ba keunan di awak Polindeh nyan, pih, bawa lari ke sana, kai. Yue puplueng sagai telepon ambulan lé jih. Nyan, kala uroe jih na ipeugah lom lé caleg, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang tapajoh nyoe ata luwa nanggroe mandum. Nah, uroe nyoe breueh-breueh Thailand tapajoh, saka-saka Thailand, alheuh nyan dumpeue ata Thailand uroe nyoe. Le that makanan dari Thailand nyang dikirim keunoe. Nyan di Fatani, daerah Thailand ko, nyan kan pertanian hebat that awaknyan. Ipeugah tanyoe, tanyoe tapajoh breueh Thailand. Karena di Thailand nyan sebenarnya breueh-breueh tanyoe nyoe, watèe kirim u Thailand, watèe pasoe lam pabrik di Thailand, nyoe breueh hitam putéh teubiet. Nyan meunan. Nyang ban jangih gob. Nyang keujeuet ureueng-ureueng nyang hitam daerah nyoe takirém keudeh, culok lam pabrik putéh lom. Inong deungon mita péng cit. Jana putéh dah. Tamandi susu, ai dah bloe susu tak jai. Bukan lé. Cina udép maka ureueng watèe kawoe di Thailand ka lagak. Nyang keuneuk peugah bunoe pabrik, pabrik Thailand lagak that. Jadi breueh tanyoe nyoe pai culok keudeh. Maka ipeugah lé caleg kan, di Aceh akan tapeugöt pabrik nyang lagèe nyan. Jadi supaya geutanyoe uroe nyoe breueh geutanyoe nyoe bisa taekspor u luwa. Bèk lé tapajoh breueh impor tanyoe. Bèk lé breueh luwa tapajoh. Breueh droe teuh akan tapeugöt pabrik. Lôn pike biet-biet peugah. Rupanya ban teuh lôn kalon di lheueh nyan ko, jih keunan pabrik nyang plueng-plueng mata-mata geulumpang dua. Daerah nyoe na. Hana, droeneuh teuba hana blang nyoe. Daerah kamoe nyang pabrik nyan bolak-balik. Mutu, mutu, bu, bu, bu. Asap, meunyoe tadong sampéng itam muka-muka. Ukuran tajigiléng breueh nyang paneuk patah, hancô. Nyan lhok, lhok jih nyang teubiet. Barokon lhok tabi keu iték, tapi lhok hasé pabrik nyang made in nyan, tajok keu iték, iboh jaroe iték, lakèe mah, iboh. Iték bèk lakèe mah. Oi. Di iték, tinggai iték nyoe sang kon lhok, kon taki. Raya-raya that, ya, duek pabrik. Rupanya tajanji lé caleg-caleg nyan kon meununggu, hai maksud jih ada awai. Nyoe keu nyoe mudah-mudahan bèk lé lagèe nyan. Keu nyoe, nyan nyang taharap. Meunyoe meunan cit na teuh, nyang lôn keumeung peugah nyan caleg-caleg nyan mandum menjanjikan perubahan. Presiden tapiléh ukeue. Ukeue ka sibok ngon presiden nyoe. Uroe jih hana tadoa, putreun SBY tapiléh Jokowi, bak tapike Jokowi. Kon salah Jokowi teungku, salah tanyoe ureueng piléh. Pakon ka tateupeue jih Wi, keupeue tapiléh? Anak meudeh kan Jokowi nun tapiléh. Jokowi Wi, nyoe ibadah aku Wi, tapi hana nun. Tanyoe Indonesia nyoe cit bangai nyoe. Bangai nyoe. Tanyoe cit kala. Lakèe meu'ah. Nampak kan? Cit neukalon na ban saboh donya, bak internet jih teungku kalon. Na pernah presiden buta? Nah, oh, dalam agama mantong salah piléh presiden. Presiden lumpoh, buta, meujak hanjeuet. Nyan soe? Tapi Indonesia pernah. Soe? Abdurrahman Kalong, ha. Oh, Abdurrahman Wahid. Hai nan jih, kan? Wahid ayah, hai Abdurrahman nan jih. Malée ayah, lôn teumasok malée lôn. Watée piléh presiden Gus Dur almarhum, hai talakée beuluwah kubu, ya. Buta, ureuëng buta ipiléh presiden. Soe nyang buta sebenarnya? Ureuëng piléh leubeh brat buta. Meusti takheun lé nyoe, keunan neujak, cit buta droeneuh. Nyan kan jikheun lé Gus Dur, geubalek keu nyang buta kah piléh kèe. Presiden ka ureuëng jak ikeue. Sebenarnya geutanyoe teubleuet jak ikeue dah ureuëng buta itu kan balek ureuëng buta jak ikeue ureuëng teubleuet. Oh, dia tapiléh Jokowi, wih, tapi siapa kata salah? Salah tanyoe han tapiléh Jokowi. Jadi, ukeue tanyoe ka sibok lom keuneuk piléh lom. Nyang tainginkan lé geutanyoe adalah beuna perubahan. Nyang ka golom jeulaih perubahan. Mungkin berubah. Ya kan? Nyoe uroe nyoe kan sebuah ramalan. Ilong hana lôn peugah lôn yue piléh, nyoe ka salah. Bèk ka salah lom. Meusti tanyoe ramalan, nyoe ramalan ureueng. Meunyoe ék Prabowo keu nyang ka ijanjikan lé Prabowo pulan, pulan, pulan. Geutanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe ka janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana janji u Aceh. Ah, tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Tanyoe korban haba mamèh ureueng nyoe. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé si inong nyan, "Bang, peue dek? Beli kacang dong." Lewat kacang. Dudoe deungon baju kacang. "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua. Teududoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta. "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teududoe ka habéh mandum tabloe-bloe kan pengorbanan dudoe ikheun lé po agam. "Dek, ilôn hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih ena terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat, Dek. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan." Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Nyang meunyoe isok po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit," po agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju di ilôn meunyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di po inong bak geuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudang nyan teusurok-rok. Di po agam lheueh keujadian nyan cru ibeurangkat. Ipeuleuet HP-HP, icok kartu, ilawa lam lueng, ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teubeungoh teuseupôt, duek eu keudeh eu u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman dari bukong rok tu. Teumakan korban haba mamèh, ya kan? Ha, ipo agam dia bui beutôi beurangkat. Nah, ipo ni, ipo inong nyang meurusan ikot. Jadi korban haba mamèh. Tanyoe Aceh lé jameun ka tanyoe. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe pulan, nyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe, nyoe jadi merdeka Aceh, bak taéh-éh gaji 10 juta. Bak taéh-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana duk na gaji. Bukan. Meunyoe meunan ureueng nyan hana teuntèe lam perubahan, tapi geutanyoe ka tapeurayeuk, ka tasambot. Nabi Muhammad ureueng nyang peugöt perubahan. Kenapa kita tidak menyemarakkan? Beurayeuk tapeugöt Maulud Nabi. Aci neueu uroe nyoe leubeh aneh geutanyoe. Nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Nyang peunteng, taanggap hana Nam phon kalon peugah. Neueu beuh nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Aci neukalon bak kalender mi. Neukalon bak kalender. Bèk tanyoe awak nyoe langsung bak TV. Peugah kaset, beuh. Meunyoe peugah kaset, nah, aku dijok peugah, nyoe peue nyang peureulèe that keuneuk peugah, bèk neupeugah. Droeneuh peugah nyan, neueu keudroe mantong, bèk neupeugah, peugah, peugah. Peugah bak YouTube. Nyata nyang bak YouTube nyan keuneuk blokir mandum. Teungoh keuneuk peugah channel saboh, keuneuk blokir nyang tandong. Ipe, tanpa jih. Meunoe hai meutuah lôn peugah bak droeneuh. Meusi memang nyang ipeugah keu kaset, tanyoe ka siap. Lagèe tanyoe foto, kan? Foto jameun, nyan nyang peugah foto jameun. Watèe geujak ureueng foto kan geujak ngon gari jameun lam gampông. Ha, nyan foto inoe geulahap takue. Foto, foto, foto. Geusok lé ureueng nyan, "Ah, keunoe geujak lé foto sinyak lom." Ha, geutrön ureueng nyan ngon gari. Geucok aneuk geuh bèk lé, bôh, geujak seumanoe lé. Sang-sang watèe lheueh geufoto deuh manoe. Padahai ka na beda. Ha, geujak seumanoe, lheueh manoe, geumanoe, geunyang-geunyang di ureueng foto kurang ka habéh rukok sampu dibak ka geupreh. Ha, jameun geusok bajèe barô, lheueh geuboh bedak, geuseugot, oh, geudong. Ya, foto jameun. Sah geudong. Dan geudong ka. Nyang ureueng foto, sah. Nyang lagèe nyan geudong. Geukheun lé ureueng foto, ka beuh. Ha, meunyoe hana rapat, ijak. Ha, beurapat, beurapat. Sah tadong lom. Meusi tanyoe agam, kadang-kadang sering that lagèe lôn nyoe singét nyoe. Singét. Ijak ureueng foto ima bak ulèe, meunoe beuh, ima, ha? Ya kan? Foto jameun, ya kan? Ka bereh ka, ha. Siap, ifoto deuh, satu, dua, tiga, trek. Ikalon. Oh, payah ulang sigoe teuk, mata cupet. Ulang, ulang, ulang. Mata bèk cupet, bèk cupet mata. Mata beli tu, mata beli. Turak ifoto. Ya. Oh, mata beli ya that. Ulang sampai trok lhèe goe foto. Artinya, nyan foto nyan akan icok, akan dicuci, akan dipeuduek lam rumoh. Artinya hasil yang terbaik, ya. Nah, meunan tu. Meunyoe meunan lawét nyoe na lagèe nyan. Hana, awak nyan kan HP bak jaroe. Ipreh teungoh singét, ayo, cret. Teungoh tapajoh bu, abah jaha, abah si manong, abah, abah, puak, ibu tu. I-upload ke Facebook, boom, ikirim. Ban saboh dunia ikalon lé ureueng, teungku teuhah abah. Ini bukan hasil yang terbaik. Ini menurut lôn, ya. Nyan jak foto-foto lagèe nyan singét, neupeuék bak Facebook, itu pelecehan seksual. Nah, maka meunyoe memang kamera peugöt kaset, payah beugöt tadong bupah lagèe bak TV kan? Bèk sampai, nyoe nyang aneh kon, ipeugöt kaset, itanyoe singét, abah keunoe singét, keudeh. Tayue lé ureueng umat. Na ureueng kok ramé ureueng peugah, "Teungku, bak kaset cukup tuha droen, watèe meunoe cukup ganteng." Ramé ureueng. Nyang keu rupanya awak kaset talang. Dai asli ganteng ureueng. Ya, hai mak lôn jameun geupeugah lôn ganteng. Maka meuninggai. Ka lheueh. Hana deungoe lé? Cerita ka lôn ho lé. Peue ata deungon lôn cerita bu? Ata nyang hana peunteng, ya, nyang neueu ureueng deungon. Ata nyang hana peunteng taanggap peunteng, nyang peunteng taanggap hana peunteng. Meusi contoh, Maulud Nabi peunteng, Muharram peunteng, Nisfu Sya'ban peunteng. Nyoe kan peunteng kan? Hari-hari besar, maka tanyoe di masjid tapeugöt PHBI. Ada panitia PHBI, artinya panitia peringatan Hari Besar Islam, kan? Nyan tapi jareueng neukalon. Itanyoe meunyoe ka peugöt Maulud, ukeue Isra Mi'raj, nyan Isra Mi'raj ka tuwoe, ya. Sampai watèe tapeugöt, tapeugah, peue tapeugöt dakwah lom. Alah, ka lheueh Maulud roh nyan. Nanti geutanyoe Isra Mi'raj hana peunteng. Meunyoe ka lheueh tapeugah Isra Mi'raj, hana peugah Nisfu Sya'ban, hana tapeugah lé ukeue menyambut Ramadan. Tapi adapun yang tidak penting taanggap penting, aci neukalon bak kalender tu. Bak kalender uroe nyoe uroe-uroe hana penting dianggap penting. Tanyoe tapeurayeuk. Contoh, di buleuen 8, 17 Agustus, tanyoe taperingati. Ya kan? Taruhlah itu penting, karena itu hari kemerdekaan Indonesia, uroe kemerdekaan. Seluruh dunia memperingati hari kemerdekaannya. Ka, kecuali ureueng-ureueng nyang golom merdeka. Meunyoe meunan 17 Agustus tapeurayeuk deh. Dan na nyang hana penting taperingati. Ci neueu, uroe nyoe diperingati hari, na hari barosa, hari ibu. Hari ibu peue hana penting Teungku? Kon, nyang maksud jih keupeue musti tanggai 22 nyan tok hari ibu. Nyang aneh ibu diperingati, bapak peue hana yum kamoe. Padahai leubeh hék yah, mak, hék mak hék karena melahirkan. Tapi kan leubeh hék yah, ayah pakriban hék. Nyoe kamoe-kamoe agam nyoe bak mita péng, ci neueu jak u laôt, tanyoe Teungku. Ci ureueng udeb. udép kamoe lam laôt. Lam laôt angén jipot bakat geurubom-geurubom bakat. Watèe uroe jitot lé uroe. Kamoe agam hék that-that bak mita raseuki uroe-uroe malam. Aci neujak uroe nyoe ci neueu bak dakwah Teungku, ci neueu bak dakwah. Neupeurati keunoe bak dakwah. Ci neueu ureueng inong ngon ureueng agam, ipak ureueng inong i luwa lah ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Kayak tajak bak fakultas, tajak bak IAIN keunan, bak fakultas. Ci taeu soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Di mana-mana ramé ureueng inong. Nyang ramé ureueng agam nan teumpat. Lam penjara. Ya kan? Aci neulôk lam penjara neueu ureueng inong ngon ureueng agam. Le that ureueng agam. Pakon ureueng agam lam penjara? Karena ureueng agam le bermasalah. Ceumeucue, korupsi, poh gob, peungeut gob, cok ata gob dan sebagainya. Nyan mandum menyangkutkan ngon keluarga lôn. Pakon korupsi, bak pike keu aneuk ngon peurumoh, di peurumoh ilakèe moto beumewah, siat-at meutuka rumoh beuraya, pajoh korupsi, peuleumu ka lam penjara. Mandum-mandum bermasalah. Cukup ramé kamoe agam nyang lam penjara. Nya, ni kan. Untông na geupeugah Nabi, lam nuraka ramé ureueng inong. Ya, inan lam kamoe agam ju. Tina timbal balik. Di dunia ramé kamoe, di akhirat ramé droe. Ya. Nyang lalu peugah bunoe, hari ibu diperingati, tapi hari bapak tidak. Nah, ka saboh. Aci neueu lom. Uroe nyoe bak kalender nyan, na diperingati buleuen 5, bèk salah lôn tuan. Tanggai 1 buleuen 5, hari buruh. Sampai watèe teuh tanggai-tanggai mirah nyan, tôp rumoh-rumoh sikula, tôp kanto-kanto, tôp memperingati uroe nyan. Memperingati hari buruh meusti. Na peunteng. Kan aneh, seluruh pejabat-pejabat memperingati hari buruh. Jadi seolah-olah peunteng jeuet keu buruh. Aneh pejabat-pejabat na rencana jeuet keu buruh lom. Kalau yang diperingati hari pendidikan nasional, cocoklah. Ya kan? Karena setiap manusia harus berpendidikan. Tapi hari buruh, keupeue dia diperingati hari buruh? Malah uroe nyoe diperingati lam hari berhenti merokok sedunia. Nah, hari berhenti merokok sedunia. Pakat piôh meurukok. Ureueng Aceh dah pakat piôh meurukok. Buleuen puasa Allah yue piôh, lam WC piôh. Uroe nyoe na lam memperingati hari AIDS sedunia. Uroe nyoe na lam memperingati, that jai, hari bumi. Uroe nyoe na lam hari Valentine Day. Apalagi tahun baru, ya lagèe ukeue nyoe. Ka tanggai 1 tahun baru, mirah mandum. Padahai tanyoe peue urusan? Thon barô tanyoe Hijriah, i gob Masehi, tapi tanyoe memperingati sehingga ka hana peunteng neukalon. Maka ci neukalon tanyoe, hari yang tidak penting kita anggap penting. Malah uroe nyoe ci na lom hari Kartini. Hari Kartini. Nya hari Kartini lôn kalon pegawai-pegawai nyoe lakèe meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajèe batik. Pak guru sôk bajèe batik memperingati hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watèe woe u rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sigoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb sigoe. Keupeue kita peringati hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, ci neukalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh, masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dhien. Tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt na Malahayati jameun. Nyan kalau ureueng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dhien? Pakon uroe Kartini na, nyan hinan mantong ka jitan ade dia. Gob jingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, idéh na macam-macam. I tanyoe peue kureueng? I tanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikenang keu Teungku Umar. Paleng-paleng dikenang Teungku Umar ci na. Watèe tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe nyan, ban takalon na jalan dituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan dituléh, peue Teungku Umar jameun peugah jalan buet tu. Hasan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. Teungku Umar ngon Cut Nyak Dien bukan jalan. Nyan ci seumiké sigoe ho mahasiswa, nyan ci seumiké sigoe, nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. Geutanyoe nyan tapeurayeuk ukeue. Hari Cut Nyak Dien, hari Cut Mutia, Teungku Umar. Nyan dah. Oh, Sultan Iskandar Muda mantong nyoe hana soe peringati. Raja Aceh tu, ya. Nyan tom taingat, ha? Pana tapeugah, na jameun sang tinggai lôn sigoe lé peugah khauri daerah lôn idéh. Lé inoe hom lé na teh. Nyan jipeugah tinoe ulang tahun Sultan Iskandar Muda. Nyan sang ka tuwoe. Nyan nyang ata ka jeulaih-jeulaih peujuang jameun tuwoe teuh pulang mata barosa, ata barosa jih meutinggai teuta. Sabab hana, na nyang hana jeulaih lam awak. Nyang ka jeulaih tuwoe teuh pulang nyang barosa nyang hana-hana jeulaih. Ya kan? Ha, meunyoe meunan nyoe keuh tapeurayeuk Maulid Nabi. Hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk Maulid Nabi nyoe? Uroe lam donya nyoe, uroe lam donya nyoe, uroe nyang paleng gét, cit kalon mi. Nak neutu'oh uroe nyang paleng gét lam donya nyoe. Peue uroe nyang paleng gét? Di sisi Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gét adalah malam 27 Rajab. Pakon gét malam 27 Rajab? Karena malam 27 Rajab, malam Nabi geutanyoe geuék u langét meureumpok ngon Allah, neukalon Allah ngon mata ulée. Maka nyan keuh malam nyang paleng gét lam donya keu Nabi. Ka saboh. Keu geutanyoe umat Nabi, malam nyang paleng gét malam Senin. Malam Senin ka, malam Senin lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Nyan keuh malam lam donya nyoe nyang paleng gét. Ikheun lé ureuëng, "Hai Teungku, leubeh gét malam Lailatul Qadar." Pakon? Malam Lailatul Qadar Teungku malaikat geutreun. Malam lahé Nabi awai lom treun malaikat. Meunyoe malam Lailatul Qadar hana habéh geutreun malaikat, tapi malam daripada malam lahé Nabi, seluruh malaikat treun. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Ubena malaikat soh langét. Treun mandum. Jak peumulia Nabi Muhammad. Oh, Teungku, malam Lailatul Qadar isujud bak kayée. Malam lahé Nabi kon bak kayée sujud, binatang sujud. Watée lahé Nabi geucok lé malaikat. Sab geutampong lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe, ci neukalon. Geucok Nabi tanyoe peurtama geupeuék u angkasa. Di keudeh lawan geupeuék langét. Keupeue geupeuék langét? Jak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém! Wahai cicém-cicém nyang na di angkasa, Muhammad ka lahé!" Ubena cicém duku jikuprok-kuprok sayeuep. Seunang até jibalek-balek cicém di angkasa. Seunang that até. Pakon? Memang janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Cicém galak watée lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad geuba u laôt. Nyang lewat nyang bubut mancing mania. Mbok bai ke punya. Ka Nabi Muhammad geuba u laôt, jak peugah pengumuman bak eungkôt lam laôt. Eungkôt, ubena binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé. Ubena eungkôt lam laôt igrok mandum ku. Bum, jiteumugom, bam, bum, bam, bum. Ijungké-jungké balek teungku, nyan kon turée teungku, trok bak sabé jungké balek. Maka hantom taeu sabé jungké balek, nyang keu nyan tiga jungké balek nyan, jungké balek pajan taeu teuma. Malam lahé na, lahé Nabi, artinya isi lautan semua senang lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat, geupeuplueng lom, geupeuplueng lé malaikat. Ho geuba, lauteun rimba geuba. Geuba lauteun rimba. Keupeue? Jak peugah pengumuman lauteun. Wahai binatang nyang na lauteun, lat, batat, kayée, batée, cangguek, gurée, tiek, angsa, mandum, Muhammad ka lahé weueh. Muhammad nyang preh-preh ka lahé weueh. Ubena bak kayée sujud, gusop sujud, ya, lahé Nabi. Bak kayée sujud, malaikat mandum geupeumulia geuteun, malaikat-malaikat geusujud teungku, sab bak kayée sujud, binatang sujud mandum-mandum. Dua boh binatang nyang hana sujud malam lahé Nabi. Bui ngon asèe. Nyang hana sujud. Nyang keujeuet mungken geupeugah saboh seubab lé Allah, bui ngon asèe nyoe sampoe teupeue ngon jih payah tasamak. Jangankan tanyoe pajoh tacukèh jih teungku, payah tasamak ngon tujoh. tujoh goe ié payah boh tanoh tiga, kan ya mi? Nyan kalon bui ngon asèe hana sujud malam lahé na. Nyang keu nyan dua boh laén mandum sujud. Nyan peue tanda bahwa lahé Nabi nyoe na pro dan kontra. Nyan, ramé ureueng setuju, niet ureueng nyang hana setuju. Nyang keu jih dak lam gampông lagèe nyan, jibeuna peugah, "Peue tasie leumo kali nyoe mulod?" Setuju, setuju. Nyang meudua droe na nyang api-api ulèe, seperti beurah tadi. Ya, lahé Nabi, nyoe dub leubeh Nabi Muhammad, leubeh Nabi Muhammad. Toh lom leubeh Nabi Muhammad, ci neu. Nyoe malam nyoe tacerita kelebihan Nabi Muhammad dan kelebihan geutanyoe untuk jeuet umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir, na lôn peugah ka cerita nyan? Lom-lom. Dalam kitab An-Nawadir geucerita, teungku, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet. Geuteubiet Nabi Isa geujak lam seupôt buta. Karena jameun ka golom na senter, teungku, golom na listrik, ya kan? Beudôh Nabi Isa geujak, geujak, geujak. Watèe geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét, watèe geukalon ateueh bukét na cahaya putéh, teungku. Cahaya putéh bulat raya. Sehingga Nabi Isa sangat penasaran, pakon cahaya nyan semakin geupandang semakin tari laju-laju, lagak laju-laju. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét. Geuék, geuék Nabi Isa ateueh bukét, rupanya geukalon teuk cahaya nyan aneuk batèe raya sinan. Aneuk batèe meucahaya. Ya, lagak that. Tapi Nabi Isa hana teuingat nyang keungkeue. Hana teuingat lagèe tanyoe teuingat baroesa. Tanyoe baroesa, saya ka eu batèe meulaén nyan jika teuingat keungkeue. Maka ureueng baroesa teuta eu na uroe nyan pun na padum buleuen ka u likot. Ka tawaduk, tawaduk ureueng ka ada geujak mata u yup teubiet. Saya ka laén bacut batèe nyoe sang kio. Rupanya kalon u yup nyang keu bak kalon batèe. Ladôm na syah bak meuteumé asah, lheueh asah watèe geupeugah keu batèe cin geupeugah nyoe Sulaiman kurông. Teutrok gampông ikon Sulaiman, kon kèe kurông, meu'èe kurông, meu'èe kurông. Nyang abéh gura han sép inoe beudôh jak meulaboh nyang mita batèe, nyang mita giok. Na nyang watèe meuteumé lheueh geuasah kan soal jipeugah keu batèe cin geutanyoe bak ureueng asah nyoe peue that solar jipeugah. Solar geuta seunang até geutok-tok bak jaroe solar. Geuwoe rumoh beungèh ngon peurumoh geutumbok peurumoh peurtama geuteubiet. Peugah solar. Peurtama geuteubiet. Ka, nyang lôn keumeung peugah Nabi Isa. Jadi Nabi Isa ban kalon aneuk batèe nyan raya aneuk batèe. Meugeugisa-gisa teuk geu-eu teuh aneuk batèe tadi. Teungoh neukalon-kalon ateueh aneuk batèe nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa lam kitab An-Nawadir teungku geutanyoe teuh. Ka keuh geukheun lé Allah Taala, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen that-that, ya Allah, hantom lôn kalon duek noe batèe lagak." Allah neukheun, "Isa, na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh lagak lom?" "Oh, peureulèe." "Na nyang peureulèe nyang leubeh takjub lom?" "Peureulèe." Ah, ci kalon ateueh aneuk batèe nyan. Ah, geupandang lom lé Nabi Isa. Watèe geupandang ateueh aneuk batèe nyan, cuboh beukah batèe nyan. Teuplah dua batèe. Watèe geupandang lé Nabi Isa, batèe nyan teuplah dua. Rupanya lam aneuk batèe nyan na ureueng tu. Nyan, hana teujalok tu na ureueng lam aneuk batèe. Jih droe-droe nyan hana buet, teuh beungoh, cok parang-parang neuplah batèe. Macam-macam iteubiet bak tungkat nyoe. Itu makanan saya yang dikirim oleh Allah. Meunyoe grah lôn iteubiet ie bak tungkat nyoe. Ya, meunyoe meunan cit neukalon teuh, ini janji Tuhan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezekinya ditanggung oleh Allah. Rezeki ditanggung oleh Allah. Jadi, tanyoe hana peue ragu bidang rezeki. Meunyoe meunan uroe nyoe na ureueng kan sampoe nyoe lakèe meu'ah, kon artinya lôn hina ureueng jak sikula. Na ureueng uroe nyoe geujak sikula, dubna geupeuhabéh umu bak sikula. SD 6 thon, tamah SMP 3, 6 tamah 3 sikureueng. Ya kan? Alèh nyan tamah SMA 3, sikureueng tambah 3, ka 12, 12. Tambah kuliah meu-3 thon, sampoe 15 thon, han sép ngon kuliah inoe. Beudôh jak cok S2 lom keudeh, tamah 2 thon teuk, na nyang cok S3. Sampoe teuka habéh umu nyan trok 16 thon, geujak mandum geulét-lét donya. Nyan ka lét donya nyan. Ah, untuk peue nyan? Untuk ngat mudah rezeki? Kon. Geutanyoe ka S2 sare Teungku. Na ureueng S2 uroe nyoe hana pat keureuja. Tapi watèe tajak keunoe gampông Tibang, tatamong, ta-eu rumoh ubé raya, tatanyong, "Soe po rumoh nyang raya that?" Geujaweueb lé ureueng, "Ata toke bot, Teungku. Ata pawang jak u laôt. Ata ureueng po bot." Tajak u rumoh nyan, tatanyong bak ureueng po bot. Droeneuh es padum nyang baru jih jameun. Beutôi. Ha, di lôn, lôn Teungku ka ngapui es tapi lôn. Anak Teungku, di tajai ka es. Rupanya hana geujak sikula, kaya geupeugah lé Allah. Ban tatanyong seupôt rumoh nyan, toke ureueng meukat nyang pat glosir. Nyang seupôt rumoh raya that nyan, nyang lhèe tingkat nyan, pageue-pageue pakai remote. Nyan awak dua S Teungku. Jak sikula kon Teungku, S2 Teungku, sabu-sabu. Awak sabu-sabu beu raya rumoh, sikula tan ijak geutan raya rumoh. Isok dia ureueng, péng hai riam nyan Teungku, péng anggota dewan, padah droeneuh. Ureueng-ureueng nyang ka duek bak kantô nyan, nyang ka jeuet, ka jeuet keu raya-raya uroe nyoe, oknum-oknum nyang ubé-ubé raya rumoh. Peue ka padah péng awaknyan, sadum cit ngon péng sabu-sabu nyan. Ma awaknyan hana ilét-lét, awak sabu-sabu ilét-lét. Awaknyan awak pajoh korupsi, tanyoe mandum deuk gara-gara nyan. Awak sabu-sabu iwoe u gampông, ipeungaroh aneuk tanyoe, sidroe aneuk ipeungaroh. Sidroe korban. Tapi ureueng nyang jeuet keu anggota dewan, oknum maksud lôn nyoe kon mandum, tapi oknum anggota dewan, tiga pajoh korupsi nyan, ka bu gok saboh Aceh ngu. Soe brat geuh nyan paléh ngon awak sabu-sabu. Ho ka awak sabu-sabu. Nyoe teungoh bela kajak, kalau kajak aju. Leubeh meutreue paléh awak pajoh korupsi ngon awak sabu-sabu. Meunyoe hukuman mati keu awak sabu-sabu, awak korupsi leubeh pantas lom kon tingkat takoh takue nungku lubô-lubô teuculok u luwa. Saban cit nyan. Ya kan? Itanyoe uroe nyoe nyang deuh hareuem sang-sang. Lagèe peugah nan, watèe tacue péng 1000, pancuri. Tacue 2000, pancuri péng. Tacue sijuta, pancuri. Watèe ka le cu, watèe ka miliar, ka lé pancuri. Korupsi. Padahai nyang keu nyan utak pancuri. Ya kan? Nyan beda nyang keu nyan, meunyoe pancuri-pancuri nyang cue péng 2 juta teungku jaroe ikat u likot, uma cah jeuet dan muka-muka mirah ipoh kan. Tapi meunyoe awak pajoh korupsi, ka keunong bajèe ijah, keunong tupi, duek sidang ngon tupi lam bak bak ulèe. Kan ka cuma-cuma kasok tupi jih, ka meuhi teungku paku. Mak aneuk bom dah bungut. Buah ka keunan itu. Meunyoe meunan cit cerita tanyoe dua. Kota ka lôn. Cerita Nabi Isa, bunoe kan? Nabi Isa. Geutanyong bak ureueng nyan, nyan kalon rezeki geutanggong lé Allah. Maka bèk ragu keupada rezeki. Le that-that ureueng lam kubu deungoe mubalek kiblat, peugah lam kitab, mubalek kiblat. Watèe tatanom kiblat u barat, tapi watèe geubongkar singoh watèe teusuet, le that-that ureueng keudeh muka keudeh u timu. Pakon? Karena ragu deungon rezeki. Ureueng nyang ragu ngon rezeki kafé rupanya. Tingkat ragu teuh keu rezeki hana geutanggong lé Allah kafé. Hana beutôi nyang ureueng kata ulama nyoe. Tanyoe rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Allah geutanggong rezeki tanyoe. Na rezeki nyang geutanggong lé Allah, na rezeki nyang payah tamita, na rezeki nyang tanyoe tajak bak rezeki, na rezeki nyang rezeki nyan jak bak tanyoe. Meunan peugah lé Allah. Han beutôi droeneuh. Tanyoe na talumpoe di kitchen jak peugah rumoh keunoe wajéb. Hana, peugah tsunami Tuhan, peugah di kitchen nyang pat peugah rumoh tu. Rumoh di kitchen. Iji di kitchen keunoe jak peugah rumoh. Rumoh Cina-Cina, Tionghoa, ureueng nyoe pakat lé Cina ni, rumoh ka lheueh taduek ni. Ya kan? Ha, ni kan. Igoh bèk pat i luwa, tanyoe pat. Tanyoe hana payah tajak keudeh, trok jak keunoe. Tanyoe hinoe di Tibang Teungku, mu Medan hantom tajak. Tapi silop, geutanyoe ureueng nyoe tasok silop Jepang. Dari Jepang geutanyoe tu. Boh manok nyang dipajoh ata Australia ureueng. Ya kan? Boh manok ata Australia, tanyoe lé nyan boh labu, labu Jepang, silop, silop Jepang, kunci ata Inggris dipakai. Asam ata Jawa sagai. Capaku. Kan, campli, campli Cina. Ha, le lah pokok jih kan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Allah. Kon ngon jak sikula mudah rezeki, bèk salah. Ha, adak taibadat, taibadat nyoe talakèe bak Allah, rezeki ka lheueh geutanggong. Talakèe bak Allah beumudah bak meudeungoe. Meunyoe rezeki geutanyoe ka geubah, Teungku, beurangkaho cit ka rhot. Teungku Takdir Sireda nyang pat tinggai di Banda Aceh. Pakon ihôi lé Erdogan iho Turki keudeh. Péng geuh nyan ka lheueh geutuléh lé Allah di Turki. Bak Erdogan idéh meutuléh péng. Ikheun lé Erdogan, "Hai Teungku Takdir, inai Banda Aceh, keunoe ka eu, peue kapreh nai Aceh." Aceh ka terima, keuteuteuk lé Erdogan. Ka beuet 300 ribèe jok péng, Banda Aceh. Lheueh nyoe, nyoe ulang dia. Ikheun lé Erdogan ma keu peumimpin inai, awak beuet 300 ribèe jok, keunoe jak. Ikheun lé Erdogan, ikheun lé jak, rab saboh miliar jok péng lheueh nyoe. Cuman teungoh kupike, péng lôn bak Erdogan, pajan wajéb. Ibu bak lam foto. Takdir Fireza nyoe soe samping. Wah, Abdul Wahid. Oh, suruh kemari. Ya, ada duit dia. Wah. Bukan. Belum ni, jom pidato kah ni, oh, dengar bahasa Aceh. Nah, kena you all, jom peng 2 miliar pulang aja. Tahu bahasa. Bukan ni, itu umur no bahasa Turki juga. Oh, ka trok cerita. Malam-malam habis-habis cerita. Cerita Nabi Isa bunoe mantong bahasa. Nyampe dua. Peue-peue nyang lôn pidato nyan beuna teuingat tu, hawa lom. Dan nama hawa, ilôn pih bèk sampai harus hawa tu, rumoh woe keudéh u barat lom labu. Rupanya hadirin yang berbahagia, geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng lam aneuk batèe nyan. Hai, droeneuh pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam? Lam aneuk batèe. Geujaweueb lé ureueng nyan, watèe uroe cahya peungeuh teumbôs u dalam, tanda ka watèe uroe cahya jih teumbôs u dalam, tanda uroe. Watèe malam seupôt teumbôs u dalam, berarti tanda ka malam. Berarti tanda uroe, tanda malam, ya, seupôt ngon peungeuh. Geutanyong lom lé Nabi Isa bak ureueng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Sejak kapan anda beribadat dalam anak batu ini? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'ami'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk ba. Teukeujot Nabi Isa, teungku, ibeudôh bulèe, geuh hana geutanyong lé bak ureueng nyan, 400 thon lam aneuk batèe, peue tanyong? Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ya Allah ureueng laén nyang leubeh hebat daripada ureueng nyoe 400 thon geuibadat lam aneuk batèe, ya Allah?" Na ya Allah, geujaweueb lé Allah Taala, "Na Isa, na, na soe ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Geujaweueb lé Allah, "Umat Muhammad." Umat Muhammad singoh umat nyang ubit-ubit, ureueng jih ubit-ubit. Simalam jiibadat malam nisfu Sya'ban, lôn bi pahala keu jih leubeh rayeuk daripada ibadat ureueng nyan 400 thon lam aneuk batèe. Simalam ibadat umat Muhammad, bandingan nyang 400 tahun ureueng jih ibadat. Maka watèe geudeungoe meunan, kri geumo Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, suatu saat aku menjadi umat Muhammad. Nabi Isa geulakèe beujeuet keu umat Muhammad. Pakon? Karena rayeuk that pahala umat Muhammad. Padahai Nabi Isa ka jeuet keu nabi nyang ka jaminan syurga, tapi geumeulakèe bak Allah beujeuet keu umat Muhammad nyang ubit. Hai, nyang tabandeng nabi ngon umat ka rayeuk that nabi. Tapi peureulèe nyan beujeuet keu umat Muhammad, nyan dup leubeh Nabi Muhammad. Lôn peugah lom keulebihan Nabi Muhammad, beu teuk inoe baru tapeugah keulebihan tanyoe. Artinya malam nyoe dua boh keulebihan. Keulebihan tanyoe jeuet keu umat Muhammad dan keulebihan Nabi Muhammad jeuet keu nabi tanyoe. Nyoe teungoh lôn peugah keulebihan nabi lé kan. Nabi Adam, manusia pertama diciptakan oleh Allah. Manusia pertama. Meunyoe tacerita dari dasar Nabi Adam, panyang cerita. Sampai dilakèe beuna Siti Hawa, ya kan? Panyang cerita. Rupanya meunoe mantong lôn peugah singkat. Sineuk keulebihan Nabi Muhammad. Di Nabi Adam neuku watèe lheueh neupeugöt Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syurga. Dua. Dua lam syurga, hana ureueng laén. Jadi pantas that Nabi Adam seandainya geukheun bak Siti Hawa meunoe geukheun pantas, cocok. Hawa, syurga milik kita berdua. Cocok kan? Cocok, sebab dua geutok lam syurga, hana ureueng laén. Tapi Nabi Adam hantom pernah geukheun meunan. Aneuk muda geutanyoe uroe nyoe ijeuet kheun bahasa nyan. Watèe iduek ngon cewek bak tutui peugah, "Dunia milik kita berdua." Ikheun lé po inong, "Nyang laén, Bang, nyang laén ngontrak deh." Watèe nyang dudoe Honda teupo, Bang, ada ngon pakai dia. HP ada abang. Bang, bajèe sang buet that itu, ada adik. Jadi nyang ada droen ada pruh je bi gendut nya ya. Bak peugah dunia milik kita berdua. Banyak mandum beutagoe. Nabi Adam dua dalam syurga, tapi hantom pernah peugah nyan milik kita berdua. Rupanya bak saboh watèe na bak kayèe sibak lam syurga. Allah geularang Adam ngon Hawa. "Adam, silakan kamu makan apa saja. Hawa, silakan kamu makan apa saja, terkecuali bak kayèe nyoe beuh. Nyoe boh kayèe nyoe bèk pajoh, bèk pajoh." Hana peugah ngon boh khuldi. Hana peugah boh khuldi, hana kheun boh khuldi. Soe cit boh nyan? Iblih. Jadi nyang boh nan boh kayèe khuldi itulah Iblih. Irayu lé Iblih, "Adam, pajoh keudeh boh nyan. Gata na reuncana geuneuk peuteubiet lé Allah u luwa syurga, Adam. Tapi meunyoe tapajoh boh kayèe nyan, Allah geupeukekal gata. Maka boh kayèe nyan geuboh nan khuldi." Nyan Iblih kheun. Khuldi, kekal. Maka ka kheun Nabi Adam, hai, geubeuteun-beuteun hana geupajoh. Rupanya irayu Siti Hawa. Akhirnya Siti Hawa pajoh, dia dudoe pajoh Nabi Adam. Singkat cerita, bandua ureuëng nyan pajoh boh khuldi, ka boh kayée geularang lé Allah, geucok lé Allah karena ini sebuah larangan. Tapi dosa bak hakikat hana, Teungku. Artinya bak Allah hana dosa, ya. Keu seubab mantong geupeugah lé Allah. Karena melarang perintah Allah nyoe peubuet lagée larangan Allah, maka geucok geupeugah donya, nyoe hikmah nyang pertama. Watée geupeugah donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya, geupeupisah. Geupeupisah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam geupeutreun bak teumpat nyang paleng su'um, su'um that-that, meugudum-gudum su'um. Meusibak bak kayée tan, timoh meusineuk naleueng tan na. Bak teumpat geupeutreun Nabi Adam nyan geuboh nan India. Nan teumpat India. India lewat ladong keudeh lom. Siti Hawa geupeutreun bak saboh teumpat nyang suasananya sama, su'um, tutong, uroe cukôp su'um, bak kayée meusibak tan, naleueng meusineuk tan, bak teumpat geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah. Jadi, uroe nyoe geuboh nan Jeddah. Sebenarnya kon Jed, Jid bahasa Arab, Jiddah. Jiddatun artinya nenek nong manusia, nenek perempuan manusia. Bahasa kamoe Aceh Teumieng, nek nong. Sebab kamoe nyang agam nek gam. Lagée ubena gam-gam, keudeh nek bak kamoe. Nek gam. Kan? Lôn tuan teumasok gam. Mah na peugah-peugah droe. Meusti inoe na gam, lôn tuan gam. Han patéh, parésa tu. Tak tamong leubeh sih tapi. Masa dunoe inong yak kira lôn hai ko. Gam lôn di pangkal. Hai agam kan? Sampai na saboh gampông lôn jak ipeuleumah gobnyan. Nyoe awak nanggroe ko. Nyoe awak nanggroe. Nyoe awak nanggroe. Lôn peugah, lôn awak akhirat, akhirat. Okey, bu, lôn awak nanggroe ni. Oh, nyoe je. Ha. Berarti kira nyoe awak nanggroe. Iya, tapi penting ni kira awak akhirat. Banyak awak nanggroe, iya, kejui. Nyoe awak nanggroe nunggu, banyak meureumpok je nunggu ikai. Kira awak akhirat, kalau agak nak pernah. Kan, buka kena. Jadi oleh-oleh. Bukan upah je karu pula. Bukan ya? Siti Hawa. Jadi Siti Hawa itu neneknya manusia. Oh, kamoe ideh nek nong meukeun. Aceh Utara, sebahagian Aceh Utara na ikheun Masyi. Masyi. Artinya Aceh Utara sebahagian nyang agak kota bacut na ikheun Mami ke. Di Aceh Pidie Mayeuk dah. Ini ban Aceh apa? Odo-odo. Odo-odo. Dah. Ayam dah ada buah. Pokok jih peurumoh ni agam tu ya. Itulah maknanya. Jeddah bak geupeutreun Siti Nabi Adam di India. Dudoe Nabi Adam meunan treun u donya, kuklik sabe-sabe Nabi Adam meunangis. Geumoe sabe, un, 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 un. Sehingga ié mata Nabi Adam nyan ka meutamon. Kon 1 buleuen, 2 buleuen. Meureutôh thon mo Nabi Adam. Ingat masalah pajoh boh khul. Rupanya bak ié meutamon nyoe, akhirnya Allah Taala geupeugah cicém. Kana cicém? Bak ié. Ha, keuchik cicém galak jak bak ié. Rupanya ibeudôh cicém jak jieb ié. Bak cicém nyoe. Cicém nyoe ada cicém ié ngon dia. Gede. Rupanya ibeudôh jak jieb ié mata Nabi Adam, bukan karena ié mata Nabi Adam. Rupanya cicém ngon cicém ipeugah haba. Ipeugah lé cicém nyan, "Hai, hai, mangat that ié nyoe, leumak that nyoe, mamèh that ié nyoe." Rupanya geudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ai jèk lôn, ha?" Geulapor bak Allah, "Ya Allah, cicém nyoe jèk lôn, ya Allah. Ipeugah ié mata lôn mangat that, mamèh that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai Adam, beutôi nyan kon ié jèk. Cit ié mata ureueng nyang teuingat keupada dosa, rasanya malah leubeh nikmat di sisi-Ku. Maka nyoe keuh ié nyang paleng gèt." Ya, ié mata ureueng nyang mo teuingat keu dosa. Sehingga bak ié mata nyan timoh bak kayèe geupeugah lé Allah. Dua macam jeunèh bak kayèe timoh. Nyang peurtama bungong lawang. Bungong lawang kleng keuh nyoe, ata tatiek lam kuah nyang peutan keuh. Ah, bungong lawang kleng. Nyan bak ié mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet kan karena dasar jeuet bak ié, maka jih lam ié tatiek lam kuah, tatiek lam kuah, tatiek lam kuah. Nyang keudua, pohon kayu manis. Pohon kayu manis, kulét manéh basa nyoe. Kulét manéh, ya, nyoe pih bak ié mata Nabi Adam jih. Nyang keujeuet tanyoe teutiek lam kuah lah. Nyang keujeuet hana patéh cit neuteh tiek lam kuah, beuteuga neutiek gunong di sampéng kuah nyan dah. Teupo kuah lam mata, teubiet lom ié mata. Rupanya hadirin yang berbahagia, kan? Ingat Nabi Adam, boh peue tadong bak thon tamong sabe bak tajak seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam geujak seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam geujak, geujak, geujak lam uroe tarék, su'um that-that meugeudong-geudong, hana RBT meusaboh, hana soe teumari macit dua geudong Siti Hawa. Geujak seutôt Siti Hawa. Jadi meuploh-ploh thon jak. Bak jak meuploh-ploh thon nyan, meurumpok lah saboh bukét, Bukét Manyang. Nabi Adam tinggai keu bak taék ateueh bukét. Meunyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan lah Nabi Adam menadahkan dua tangannya, Nabi Adam berdoa. Meunyoe bahasa nyoe meunoe leubeh kureueng doa Nabi Adam. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri, ya Allah, beumeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Beumeurumpok lôn ngon jodoh lôn lom keulai, ya Allah. Ka treb that beupisah kamoe, ya Allah. Neubri beumeurumpok lom, ya Allah. Rupanya watée lheueh meudoa meunan, meudeuh di Siti Hawa teungoh geujak nyan. Nampaklah Siti Hawa. Maka bukét nyang bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Jabal, peue makna Jabal? Bukét. Rahmah, bukét kasih sayang. Ya, bukét kasih sayang. Nyang keujeuet ureuëng nyang jak haji, nyan jak keunan, ya, bak Jabal Rahmah. Atau tajak umrah, iba cit biasa lé travel keunan. Trok keunan, ureuëng berlomba-lomba ék di bukét nyan. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh. Tugu raya, tugu lagée tugu bak simpang Mesra nyan. Ateueh bukét jipeudeuh. Rupanya lôn kalon na tulisan meunoe tuléh. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe tuléh, "Jangan corat-coret." Artinya bék cici-cici, hai bi tuléh-tuléh. Tapi watée taék, watée taeu bak tugu nyan, ka peunoh ié ru. Cit ka meunan akai awak tanyoe lagée taeu tulisan bak kakong nyan, "Dilarang naikkan sendal sepatu," taeu watée ka meuleuh, peuntu kiban meunan. Rupanya bak tugu nyan miyueb tuléh, "Jangan coret-coret." Ban taeu watée ka peunoh bak tugu, ureuëng hana pat coret lé, ka peunoh tuléh. Peue tuléh lé ureuëng? Ureuëng tuléh jodoh. Jadi Nabi Adam geulakée jodoh keunan, maka ureuëng tuléh jodoh. Nyang agam meutuléh na ureuëng inong, ureuëng inong otomatis tuléh na ureuëng agam. Ureuëng agam lakée jodoh bak Allah. Ya, awak Arab tuléh bahasa Arab, awak Inggris tuléh bahasa Inggris, awak Indonesia tuléh, mandum tuléh. That jai lôn kalon mandum ka meucici-cici, lôn ka dua goe lôn jak lôn kalon, hana lôn teupat tuléh. Ka peunoh tuléh lewat nyan, lôn na tuléh na, lôn takot meutuléh na, nanti peurumoh nan, peurumoh gob, jodoh gob, rek keu lôn tu gabuk gob lom. Hai jam poke ya, ka keubai na ke. Sebenarnya nyang geuyue meudoa, hana deungoe lé ya. Yue meudoa, maka ureuëng di tuléh-tuléh nyan pasti meudoa na di bukét nyan. Iduek lam lungkiek batée, batée raya-raya mi. Iduek sampéng batée, iduek meudoa. Nyan pasti meudoa meunoe, nyan ka lôn prediksi doa pasti lagée lôn doa. Meunoe keuh nyan, nyang agam-agam, nyang muda-muda, seperti duek dua thon dah jalan. Nyan sai trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, ya, nyang gadih. Gadih kan tujoh boh enam ni. Nyang gadih-gadih, trok keudeh meunoe meudoa ni. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, nyang seperti Tuyul meletak. Nah, nyang ka geukude, nyang geubi peugah. Peugah aju tiga dawa, alhamdulillah. Nyang tuha-tuha nyang kalian na peurumoh, trok keudeh lakée cit. Mampu lakée Teungku kana jodoh, lakée teuma. Nyan meunyoe peurumoh na likot, geukheun bak peurumoh nyoe beuraya kheun amin beuh. Amin beuraya geuyue kheun doa beuh kheun. hana utak. Oh, ikot. Amin. Itu ya Allah hana utak. Innaka la majnun. Innaka la majnun. Peukah pungo kan. Iya lah, ya. Amin. Neutueng kamoe pungo, ya Allah. Cukup bang, amin likot. Jih ilong meunyoe ureueng baca doa, meu'op-op, hana kuat patéh ke. Hana doa, hana patéh. Ya kan? Beuraya-raya laju. Na masa raya, ci deungoe. Na masa tapeurayeuk. Lagèe seumayang. Seumayang na sir, na jihar. Teulheueh sir. Watèe mugreb, jihar beuraya su. Isya beuraya su. Tameudoa lagèe nyan cit. Watèe lam hawa ramé beuraya, nyan iseuôt amin lé gob. Na doa nyang ubeut, tameudoa hana raya su. Pat, sidroe di rumoh. Ya, meunan. Bèk meubalek nyoe. Watèe lam hawa, di rumoh. Wah, di rumoh. Wah, di rumoh. Wah, nyan balik ke wah kita dulu. Ka. Rupanya na ureueng agam geumeudoa keu peurumoh di likot, geukheun bak peurumoh, nyoe ka kheun amin beurayeuk. Geumeudoa di lakoe di likot. Ya Ilahi, mana raya kamu tu? Ya, nyoe mana lu raya kamu tu, hana teupeu tu. Nyoe keuh latih meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Ya, saboh teuk, sabab saboh hana awai. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng meunasah tibang, meusén tahan that, tapi bodi ancô. Di peurumoh likot hana geuteupeue, geuthok lagèe bak amin. Hana geuteupeue, sangkira geuteupeue, nyan batèe bak ulèe geukhok. Ya Allah, Allah, keuneuk tibang bèk keunoe nyang doa keu man. Kan hana geuteupeue geuthok. Amin. Nyang aneh, peurumoh na doa khusus likot. Hana peugah-peugah cit bak lakoe. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Jadi, jak u Arab nyang fakir rupanya. Pupuk u Arab kau kurung raya meudoa keunan. Inan seuleusai masalah. Pak, ini heuh, nan heuh, nan heuh, nan seuleusai, nan heuh, nan tumpok. Nyang bang ureueng nyoe lakoe lakèe nyoe peurumoh lakèe jih, boh pajan teuh woe karu lé lôn, woe haji karu. Woe umrah pakai meucre dua, rupanya doa laén ini. Oke deh. Hok ka trok ceurita. Nah, lagi-lagi dakwah lagi. Nabi Adam peubuet ka keunan. Nabi Adam watèe lheueh geumeudoa, rupanya deuh Siti Hawa. Geutreun Nabi Adam, geujak meurumpok ngon Siti Hawa. Tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue ata Arafah? Arafah artinya makrifah, kenal. Artinya padang kenal mengenal. Meuturi keulai Adam ngon Hawa di dunia. Ya. Watèe meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa nangku, Nabi Adam hana keu lagu. Kon lagèe tanyoe-tanyoe lagu, tapi jumpa lagu. Udép nyoe cit kangen lagu, lagèe nyoe dakwah beuna lagu. Indro nyoe ka bunoe ka preh-preh lom lagu, lom lagu lom. Ni preh man. Dakwah jual lagu. Ayo lagu lé. Tu dekat lagèe tu, lagèe tu motor tang. Ka bai nemu lagu lom. Aneuk miet muda lagèe nyoe cit watèe ih malam culok headset lam punyueng. Habéh lagu 100 boh baru deungoe. Nyoe teuculok beuet lam punyueng, maté mama nyang deungoe. Tapeudeh beuet bak meuseujid poh 3 malam nyang paké ureueng. Salah-salah panitia nyan poh. Poh 3 malam peudeh beuet mengganggu orang tidur. Cit na ureueng peugah nyan kan? Suboh mantong kadang-kadang arah suboh tapeudeh, peudeh tiep ai bah mengganggu orang tidur. Beuet mengganggu orang tidur. Ureueng jak ngon honda, ngon jalan pakah neudang jalan, cukup bilang mengganggu orang tidur. Kan? Meunyoe tapeudeh beuet beungéh nyang hana na beungéh lagu, peudeh musik malam bung bang bung bang bung di malam beungéh. Nyoe peuduek keyboard di sampéng rumoh tanyoe. Di ureueng sampéng rumoh blah runoe karap abéh umu, puléh keu deungoe keyboard. Ya kan? Baroesa cit di Jawa ya kan, teungoh keu teungoh lagu, lagu peue? Stephen peue? Seventeen. Seventeen. Teungoh groe-groe geugulong ju lé Allah Taala. Ya, ya, groe lah tu nanti. Itu ya cek bilangnya. Ya ukeue nan jina peuduek lam konser, peuduek ju, peuduek ju. Cek laju. Tapi ka preh kuah wolong lé. Sampai keke ro kena. uroe nyoe, ci ngon ureueng inong na rah ija siôn ka peugah, deungon rah ija keu lagu. Nyuci, nyuci sendiri. Na dagun bu ka peugah, masak, masak sendiri. Beudah geujak bak malam, tidak pernah berubah. Jatuh bangun aku, bangun lagi. Aneuk inong lawét nyoe ci neukalon. Aneuk inong lawét nyoe. Nyan kon beulaén sapeue hai bloe, tapi HP beuna. Nyan HP uroe nyoe ka itamong rukon iman nyang keutujoh lah. Nyan ni dara bibir raya iman HP, ku tijak meunoe iman HP, tijak HP. Tijak ikan cuci kena HP. Nyan ho nyang jak nyan keu HP nyan peuleumah hai jih ngon HP. Watèe tatanyong HP nyan padum yum HP, 3 juta setengah, 4 juta. Paleng ubit uroe nyoe HP-HP Cina 1 juta setengah, ya. 1 juta setengah, ék bloe. Nyang han ék bloe nan teupeu kitab. Ibuet teungku kitab matan takrib, ya. Ka jameun Salome saboh kitab ramé-ramé. Kongsi bak kau. Kutanyong lé teungku ikah na kitab, hana, nyan lam bloe. Yum kitab matan takrib 7.000, han ék bloe. Cina rumoh tanyoe nyoe, laptop na tanyoe, TV LED tanyoe, alèh nyan AC tapakai padum yum AC, 3 juta setengah, 4 juta yum AC, kulkas na tanyoe, dispenser na tanyoe, nyang han ék na nyang keu Quran rumoh tanyoe. Aci lôn tanyong rumoh droeneuh, na Quran limong boh rumoh, bèk meunyoe saboh. Limong boh Quran, na Quran limong boh rumoh. Nyan untuk na kadang-kadang dia kena, nyan tuléh droeneuh watèe luwa, hana nyan teumurka dosa. Quran nyan, Quran teumurka. Jadi nyoe Quran limong boh, padahai padum yum saboh Quran. Meunyoe tapeugah hanjeuet 100.000, 100.000. Limong boh 500, 500.000 Quran limong boh. HP 1 juta setengah saboh. Nyan sifeuet nyoe, helm 400.000, aneuk muda. Ibloe helm 400.000, pakai nyang gèt helm 400.000. Ibloe 400.000. Nyang han ék ibloe, nyang keu tupi nyang 30.000. Uroe Jumat ijak u masjid, u masjid dan isok tupi tu. Sinan tanyoe sifeuet nyoe lakèe meu'ah. Cina malam nyoe ureueng inong lakèe meu'ah, nyoe ureueng inong nyang na di Kibang malam nyoe nyang troh mandum lagak-lagak cina mandum pakai jilbab. Mandum salihah malam nyoe, kutengok hom kan. Malam nyoe mandum jilbab. Ureueng inong meujilbab rok panyang malam nyoe. Tapi tanyoe agam pakon hana perubahan ketika dakwah. Sampai tanyoe agam, pasoe tupi di jawa dakwah. Bajèe beulagak, bèk ngon bajèe oblong jawa dakwah. Bèk ngon ilu-ilu model beukah lapan pat, beukah lagèe ikab lasé. Itanyoe kan bak dakwah jak lagèe ilu beukah inoe, bajèe-bajèe oblong, tupi dan meunan jak bak dakwah. Entah ilu lagèe ureueng lebui jak bak dakwah. Ileumèe hai ilok lam ulèe teuh modal nyan. Tanyoe hana siap tatueng ileumèe. Tanyoe ureueng tueng ileumèe, tanyoe beugleh lé, tanyoe beupah lé. Beugöt barô tadeungoe ileumèe. Hai jameun bu. Jadi dakwah ini bukan sebuah hiburan mantong. Keubiet kan meupikir hiburan dakwah. Dakwah itu adalah tuntunan kepada dia, bukan tontonan. Jak bak dakwah kajak nonton, bèk peugah nyoe kajak wak nonton dakwah, salah. Dakwah bukan dinonton, tapi tuntunan keu geutanyoe. Até deungoe nyoe na aman. Pakai nyang lôn peugah nyoe, helm 400.000, tabloe, tapi jak masjid uroe Jumat hana tupi deh, 400.000. Beuna tupi deh. Droe-droe nyang muda-muda. Beu neusok tupi, kadang tupi model nyan malèe. Neubloe tupi model beuneung, neusak lam kantong. Watèe di saat seumayang neusok. Kadang beu neusok malèe. Seubeuna jih hana peue malèe teuh. Peue nyang ka malèe, nyoe budaya tanyoe Islam. Nyoe meunoe cara Nabi tanyoe, tatôp pakaian, tasok beugöt meunoe. Meusti keu lé ureueng, sok-sok alim kan. Iban sok-sok alim ikheun nyan. Kan jeuet tabalah, meusti kheun sok-sok alim tabalek, sok-sok bangsa. Oh ya. Sikheun, ada bau sorga ya. Ikheun geutanyoe bau sorga, geutanyoe ka deungoe tabalah bau neuraka cukôp kheng blah nan. Peue malèe. Inilah tanpa terasa tanyoe lôn ijajah, lôn ijajah. Tanyoe lôn bukan ijajah, ijajah bahasa, ijajah adat. Maka lôn tanyoe kan, terharu that lôn, lôn jak keunan sah, pat peuduek moto tanyoe, lôn keubah moto bak rumoh Pak Geuchik, rumoh Aceh, ya. Masya Allah, nyang keupat di rumoh Aceh dah. Peugah na dua boh rumoh Aceh. Nyan nyang hayeue. Nyang meunan. Bila peureulèe ci neujak u Padang, u Padang neujak. Ci neu u Padang, ban taeu kantô-kantô gob di Pariaman, di Padang, pusat, ban taeu kantô soe, ci bak rumoh Padang ju, rumoh gadang, ya. Ha, rumoh buleuen tinju ateueh. Di keudè-keudè bukan. Daerah Langsa Teungku, na rumoh Padang saboh. Kon rumoh Padang, rumoh makan awak Padang. Lagèe nyan jih peugah Teungku Bamba, ya. Nyan ban iko. Iko rumoh nyan meuri ju ban tajak u Padang. U Aceh awak nyoe hana teunoe nyan. Nyang kudroe kantô bupati. bupati uroe nyoe cit peugöt lagèe rumoh Aceh. Kantô gubernur beuraya peugöt rumoh Aceh, bumi. Idéh ka rumoh Aceh hebat saboh peuduek idéh. Teuhiak lé ureueng bèk tamong dari idéh keunoe, hana teupat Aceh. Entah yue kantô bupati, yue kantô dewan manoe, hana tatu'oh lé, keu Aceh han jeuet, keu Indonesia han pat. Hana tatu'oh pih. Kamoe rumoh beuraya meutingkat-tingkat, teuduek pukek, peuduek pucak ayo tu. Na nyang tapiké peue meuseujid. Na nyang roh tapiôh, wan tapiôh, kantô pak ka geulet. Itu salah saboh segi kan? Salah saboh segi, artinya adat budaya geutanyoe ka jijajah igoe. Jadi mantong, peue nyoe keucaputan jageung lagi lam dena. Jadi, tapi jajah. Pakaian-pakaian droe hana meuri lé ureueng Aceh, trok pakaian hana tateupeue lé ureueng Aceh. Maka ureueng Aceh uroe nyoe cit hana teupat-teupat. Meudari segi profil wajah mantong, cukup susah tateuba ureueng Aceh. Hana penting. Mudah tateuba gong. Padahai sidroe ureueng putéh-putéh, ubeut-ubeut ureueng Cina. Mata lukib Cina. Padahai putéh lagak meunan meuhi Jepang. Padahai raya panyang Amerika. Ikoh meuri ju Belanda. Taturi ikoh. Meujawa mantong, nyan lakèe makna awak Jawa. Meusina Jawa, Jawa taturi nyan sang Jawa. Tajak lam gampông Jawa, taeu rumoh miyup-miyup nyan awak Jawa. Taturi awak Aceh hana teupat tanda. Cina tipe ureueng Aceh, nyoe lagèe lôn peugah. Ban taeu gob si luwa nanggroe di, di India, itam-itam ureueng nyan India. Awak Aceh, nyang putéh leubeh bak Cina lom. Nyang putéh. Awak Aceh. Ban taeu si putéh peue ureueng lé. Teuntèe bahasa Aceh peugah apa? Masya Allah. Ya kan? Maka Cina awak Aceh nyang putéh leubeh bak Cina. Na lom awak Aceh nyang lagèe awak Amerika. Abu Paloh Gadeng, Abu Paloh Gadeng na teungoh. Abu Mustafa Paloh Gadeng, meunyoe geuduek Abu Mustafa ngon awak bulèe, hana taturi nyan ureueng Aceh. Cit lagèe awak bulèe. Abu Paloh Gadeng. Abu Pantan almarhum raya panyang, ubé raya Abu Pantan. Almarhum Allahummaghfir lahu, beuluwah kubu. Ubé raya Abu Pantan, meunyoe geuduek ngon awak Nigeria, awak raya nyan, hana taturi awak Aceh. Maka Cina awak Aceh, nyang putéh leubeh bak Cina ureueng Aceh. Nyang raya panyang leubeh bak Amerika Aceh. Nyang lukib leubeh bak Cina, leubeh bak awak Jepang nyoe. Nyang itam, nyan pih lakèe idin awak India tu. Maka ureueng Aceh nyoe cuma sapeue hi nyoe. Teuntang nyoe peue? Nah, hana droe. Makanya, kalau pun lom uroe nyoe budaya lagèe bahasa. Tanyoe droe bak bahasa Aceh. Di Banda Aceh nyoe Teungku, sineujak nyoe kon nyang ka lôn peugah. Droe di Banda Aceh tinggai lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kantô-kantô uroe nyoe, neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bak bahasa Aceh, keucuali awak muka bodrin nyan that. Awak muka bodrin nyoe bahasa Aceh, piôh, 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 bang, piôh, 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 entah salah, bodrin, awak ada geumpang, ada geumpang. Siang, ada geumpang, beulai buka belah, siang. Tu dah pasal lah, dah pasal lah, setuju. Bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u peuniti keunan. Ban tapiôh bak toko ponsel, neukeucak ni inong dalam. Na pulsa, Dek, atau bulan, Dek? Enggak tahu. Enggak tahu bahasa Aceh. Pak tinggal. Tibai. Benar lah contoh bela awak tibai ni, ya. Nah, Cuba peugah bahasa Indonesia, hancur bahasa, nggak bisa bahasa Aceh. Lahirnya di mana? Tibai. Bahasa ka ijajah nyoe. Jadi budaya ka. Jadi dari ureueng Aceh, dia meuleupah bahasa Aceh yuk. Kenapa bahasa droe? Takheun aneuk jak u Amerika tengok. Nyang ureueng nyang ka meurunoe bahasa Inggris, pih hana leupah-leupah, weh. Meurunoe bahasa Inggris, ina bapak, ina apa jurusan, baik, ina. Ina. Tapi ina nyoe duduk nang awak lam baik, peue bahasa Amerika. Meurunoe bahasa Inggris, cok jurusan bahasa Inggris, 8 thon atau 4 thon meurunoe bahasa Inggris, kan lagèe iya bahasa Inggris. Leupah hana Inggris, ina baik, ina. Rupa awak gampông ku takdir na ya. Tina ke daerah nyai Tungkop na. Rupa Pak Haji, ku Inggris ma Pak Haji. Mana ya Pak Haji? What is your name, Pak Haji? Ku tahu Pak Haji, saya got name, ku tahu ikhlas. Bang ku imum rupa. How are you, imum? Ku tahu imum, dah nak kayu kah ke imum. Bukan. Apa tu cerita? Ka, ci Nyan teuseupôt cok HP nyan. Keunan bak tutue nyan, bak tutue panyang nyan. Sigom na nyang keumawi belarangan macam lah. Nyan bak HP hana dua ya. Selfie. Bah, dah jalan dua ni, ya. Betul. Ha, nyan hasé, ya, hasé kan. Nyan na nyang teungoh video call. Teungoh putar-putar jilbab. Wih, lewat tu. Tuléh na, "Pipi ini sudah kayak bakpao." Kayak bakpao. Ha, nyan hasé ngon jaroe na ba tungkat ni, ka meuninggai lom. Ikuti. Trend foto. Teuh foto, upload ke Facebook, tuléh bak Facebook, "Sisa kemarin." Tak tahu nyoe bukan sisa kemarin. Si Unto, hana laén. Atau tuléh, "Bèk hana sagai." Aduh, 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 hampir nggak sanggup kita jilat. Tadi ya. Jilat bahasa Indonesia kali, hai tadi. Enggak sanggup kita jilat, berarti hai tadi. Anak harimau terkelupas. Anak 50. Pigi kejar mamamu sana. Kayak lima kejar. Pigi masuk dalam pokok bambu, pigi ya. Pigi masuk dalam pokok bambu kayak dalam langkring ya. Bukan ya, bukan. Rupanya nunggu anak agam pi lagèe abah nyan teuka seupôt bak HP foto-foto teuh dudoe keu lagu cit nyan dulu buah lagu. Ipo agam ka keu lagu, "Dek. Dek." Adik nyan tari tapi kleuh. "Dek. Ilong kan? Manok na, kameng na, iték na, leumo na." Dia jak rumoh, murah dah. Seuôt paidan, ilong pit, ha, Honda na, kapai na, moto na, apartemen na, dia jak rumoh, rumoh, rumoh. Di Nabi Adam, hana keu lagu. Ban meureumpok ngon Siti Hawa, jibiet Yusuf. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyan kheun Nabi Adam, rupanya itulah tidak henti-hentinya di mulut Nabi Adam dan Siti Hawa. Rabbana zalamna, ya Allah, Rabbana zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Rupanya cukup treb geumeudoa keu Nabi Adam. Meuthon-thon doa Nabi Adam. Ternyata doa Nabi Adam tergantung di antara langit dan bumi. Meugantung doa. Hana geutueng doa lom lé Allah. Pajan barô geutueng doa? Di saat Nabi Adam geutamah doa saboh teuk. Peue ata doa Nabi Adam? "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh barô teumbus doa. Nyang keujeuet doa geutanyoe nyang hana seulaweuet buah trok lagèe. Rupanya watèe geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon kamoe ya Allah deungon beureukat Muhammad." Barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad dalam kupeugah keu Allah? Muhammad dalam kupeugah. Nabi Adam pertama, Nabi Muhammad yang terakhir. Kan paleng treb that-that keudeh Teungku, meulheueh nabi-nabi laén lé meureutôh-reutôh thon. Meuribèe-ribèe thon, Adam, Idris, dari Adam keu Idris padum ribèe thon, dari Idris keu Nuh, alheuh nyan dari Nabi Nuh keu Nabi Saleh. Tingkat Nabi Isa ngon Nabi Muhammad mantong sampai peugah keu lagu, 600 thon lheueh Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam. 600 thon, artinya 6600 thon lheueh Nabi Isa, sampai na jameun saboh meulheueng bacut treb, barô keudeh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Neudeuk dari Nabi Adam keu Nabi Muhammad ka meuploh ribèe thon. Tapi Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Maka geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri kah Muhammad dalam kupeugah keu Allah Taala? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupasoe roh lôn, watée neupruh roh lam tuboh lôn. Rupanya roh Nabi Adam ié watée trok bak takue. "Wa rafa'a ra'si." Aku angkat kepalaku, kheun Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras. Lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Nan teupat tiang aras? Bak langét ketujoh. Nan teupat langét ketujoh? Ya, di langét keunam. Beda nyang langét keunam, ya, di langét keulimong, ya, ka payah panyang ju cerita. Rupanya kheun Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras. Rupanya bak tiang aras maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh bak tiang aras. "Alimtu, ya Allah, aku tahu, ya Allah. Karena setelah namamu, ya Allah, ada nama Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan ureuëng nyang mulia, ya Allah, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Faghfir lana, ya Allah. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Maka geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan leubeh Nabi Muhammad. Ka? Padum boh ka keulebihan Nabi Muhammad? Dum Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Di Nabi Adam pih geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Itu keulebihan. Le lom nabi-nabi laén nyang geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Tapi bék nyan lé tapeugah, ka saboh. Itu keulebihan Nabi. Nyang keudua, keulebihan geutanyoe malam nyoe geupeugét sibagai umat Nabi Muhammad. Peue ta leubeh teuh? Ha, cit deungoe leubeh tanyoe, bék hana teupeue droe leubeh. Nabi Muhammad, nabi nyang peunutup, khatimin nabiyyin, peunutup segala nabi. Artinya, tanyoe umat nabi nyang peunutup. Berarti tanyoe pih nyang peunutup di antara umat-umat nabi nyang laén. Nabi nyang akhé, berarti tanyoe umat nyang akhé. Peue ta leubeh akhé? Nan teupat leubeh akhé? Lagée cerita bunoe, Abdul Wahid phon, Abdul Samad terakhir, leubeh Abdul Samad leubeh akhé. Neubeudôh malam nyoe neujak bak dakwah lhée neuh, peurumoh sidroe, lakoe sidroe, aneuëk sidroe, lhée neujak. Rupanya teungoh-teungoh dakwah ibeudôh aneuëk droeneuh bru jak woe. Ka iwoe aneuëk droeneuh, karena jih awai woe soe ipreh. Ipreh mak, ipreh yah, kan? Rupanya geubeudôh peurumoh, geuka siteungoh 12 geujak woe peurumoh. Aneuëk gunci bak lakoe, soe geupreh? Geupreh lakoe. Lakoe nyang teurakhir that geuwoe, ka habéh iwoe gob, barô geuwoe gobnyan. Di lakoe gobnyan soe geupreh? Hana preh meusidroe pih. Ureuëng teurakhir pane preh. Ya kan? Kecuali geupreh hantu, ya. Meunyoe meunan nyang teurakhir hana preh gob, keu meunan cerita. Ha, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah lé Allah umat nyang teurakhir, keupeue bék payah preh gob? Pat tapreh? Lam kubu. Hai, watée cit contoh. Adam, Idris, Nuh. Nabi Adam hana tadeungoe na umat, ka tadeungoe umat Nabi Adam kan? Nyang na tadeungoe cucoe Nabi Adam, Idris. Hantom tadeungoe umat Nabi Idris. Nyang sering tadeungoe cerita umat Nabi Nuh, ya. Ha, Adam, Idris, Nuh. Ha, dari Nabi Nuh, dari Nabi Nuh, jameun, sampai keu malam nyoe, padum reutôh ribée thon ka? Padum reutôh ribée thon? Tatuléh bak komputer, lakée meu'ah komputer, hai kira lé nyan. Artinya sudah ratusan ribu tahun dari Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe. Lôn tanyong, Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Umat Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai, umat Nabi Nuh pat? Lam kubu lam teumbu droeneuh. Lam kubu. Keu nyoe lam kubu. Ureuëng lam kubu kan dua macam. Meunyoe kon seunang, susah. Susah ureuëng di donya hana peue pajoh, hana peue cok. Susah ureuëng lam kubu teuntée keunong poh, ya. Ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Hana geuseuôt. Bung, geupoh lé malaikat. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh jamok. Geucok tungkat malaikat geucungke. Geucungke teusuet, nah, geutanyong lom, "Atasan, man rabbuka, soe Tuhan?" Hana jiseuôt, geupoh lom, nyang keu nyan buet sabe malaikat. Sabe-sabe nyan buet, geupoh. Cit tabayang teuh, mulai phon jameun masa Nabi Nuh sampai keu malam nyoe mantong keunong poh umat Nabi Nuh lam kubu. Tanyoe di Tibang mantong pipéh rukok. Nyang agam. Nyang inong mantong baju-baju bumbong karet. Sinoe teuk awaknyan keunong poh. Cuman umat Nabi Nuh nyang ka meureutôh ribèe thôn keunong poh. Teuntèe geutanyong bak malaikat nyoe basa geutanyoe, "Hai malaikat, sampoe pajan neupoh kamoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Sampoe ureueng lam kubu meunyoe keunong." Teuma ka geutanyong lé umat Nabi Nuh nyan, "Sampoe pajan neupoh kamoe?" "Sampoe kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Memang kiamat pajan?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilèe, awak Tibang ka lheueh habéh maté." Peue urusan kamoe ngon ureueng Tibang? Geujaweueb lé malaikat, "Karena awaknyan umat Muhammad, bunoe beli mulut." Nyan, nyan keuh maka ureueng lam kubu cukôp jra keunong poh, dia meudan takhem-khem. Meunyoe meunan soe laba tanyoe akhé ngon ureueng awai? Laba tanyoe akhé nyan. Hikmah geupeugah umat Muhammad akhé zaman bèk trép lam kubu. Nyan, ka saboh. Ha, keulebihan. Nyang keudua, umat Muhammad 'oh lheueh geupeugah akhé zaman, umu geupeupaneuk. Jadi, tanyoe paneuk umu, hana panyang umu. Pakon hana panyang? Nabi tanyoe paleng paneuk umu. Nabi laén na nyang 1000 thôn, nabi laén na nyang 800 thôn. Nabi Muhammad 63 thôn woe bak Allah. Nabi Muhammad 63 thôn. Malah na leubeh geutanyoe umat, geutanyoe umat nyoe na cit nyang 70 thôn ka. Ya kan? Lakèe meu'ah, mi, nyang duek bak binéh jalan, na nyang 63 ka umu nyoe, mi? Na? Ya, nyoe berarti meunyoe seutat Nabi Muhammad ka keu 2019, na, teuma kalon. Pucit ganti-ganti presiden, gadoh apa nyang ganti presiden, ganti muda dua muda. Meunyoe ka seutat lagèe Nabi Muhammad, 63 thôn. Maka umat Muhammad hana panyang umu. Pakon han geupeupanyang umu? Nyan, kalon. Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Meunyoe panyang maksiet, trép lam nuraka. Iho jawaban. Maka umat Muhammad na umu diskon lom. Kiban umu diskon, tanyoe keunan umu balek. Dari umu balek hana wajéb seumayang. Pajan sampoe pajan tanyoe barô wajéb seumayang? Watèe umu ka balek. Meunyoe ureueng agam umu 15, artinya itamong keu 16 barô wajéb seumayang, wajéb puasa. Di miyueb nyan hana geutuntut. Ureueng inong umu 9 thôn. Berarti tanyoe meunan ku, meusi kamoe agam, na umu 20 thôn. Meuninggai 20 thôn, nyan koh 15. Umu balek koh 15, tinggai 5 thôn. 5 thôn na tajak beuet keunan u teungku 3 thôn nyan. Berarti 3 thôn ka koh lah, 2 thôn bermasalah. Meunyoe 2 thôn geucok geutiek lam nuraka. Ci neubayang teuk, meunyoe umu tanyoe geubi 1000 thôn. 1000 thôn ék taseumayang. Paleng teuga taseumayang, paleng teuga tapuasa 200 thôn, 200 thôn habéh teukarat 200, 800 thôn maksiet. Ma 800 thôn maksiet ék tamong syeuruga? Han kan? Meunyoe tamong nuraka, sama dengan 800 thôn lam nuraka. Meunyoe 800 thôn lam nuraka nangku, angoh di na nang belek-belek malaikat. Ban lheueh geutiek inan syok ka angoh tadi, geukheun lé malaikat rot teuk, ka jibalek ka angoh. Cuba malaikat nyoe ba barô 50 thôn, 750 thôn tu. Nah, buet laén lam nuraka. Tapi karena umat Muhammad bunoe nungku sini kala, umu siap ban lheueh koh-koh 2 thôn masalah. Nyoe ngon 2 thôn nyoe geutiek lam nuraka. Ahli nyan sini lom. Siuroe di akhirat. 1 hari di akhirat, 1000 tahun di dunia. 1000 thôn di donya. 1 uroe di akhirat, 500 thôn di donya. Man 2 thôn umu donya ka hana trok meusijeuem di akhirat. Meusiminèt dan trok. Mangicok pluek geutiek, dalam layèe geukheun malaikat rot teuk, beu ju awak droe teuh awak tibang. Umat Muhammad, umat Muhammad, tidak lé Muhammad, hidup dia orang yang ada pun bungkek juga dia. Hana trép lam nuraka. Ya, karena ini siminèt, ini kan kamu ploh thôn jih, nyoe ploh ribèe thôn jih kan? Ya, berarti hana trép di nuraka. Nyoe hikmah umat Muhammad geupeupaneuk umu. Ya, nyang paneuk umu. Nyang meudoa panyang umu beureukan tho. Ka jijak balek. Nyang kadang bang beupanyang, kamoe beupanyang, keupeue panyang that meurah-rah maté ngon ijih. Maté tiek lam baék bu hanjeuet pajoh teudaga jak ronton maté meuti-meuti ronton ka. Jak dukon ka teuthèk lidah dukon lapan droe teuthèk lidah hana puléh-puléh rupah hana droe buka umu panyang that. Maté tiek lam kayèe. Ka balek-balek ukura. Nyan teuh ék dah pike bu. Ya kan? Nyan ék, teuh ék kheun bak aneuk, keunoe jak-jak kamoe kuah kan. Keunoe ék bah. Keu Walaupun doa tanyoe, "Tawwil umurana," ya Allah, panjangkan umur kami. Makna panyang kon hana maté-maté. Arti panyang berkat, beubeureukat umu. Maté malam nyoe jeuet maté, ya Allah, neupeutrép tsunami, maté kamoe, maté malam nyoe mandum. Maté malam nyoe hana peue, tapi maté dalam leubeh-leubeh empat ikor rumoh Allah peue ya. Inoe malam nyoe, tsunami bungong jung linggai di mandum inoe malam nyoe. Empat lam rumoh Allah, nam sapat lam masjid, masya Allah, geutong lé Allah sebagai hamba. Geukok mantap daripada maté awaknyan di panggong bèk. Nyang yo teumaté, maté bak binéh laôt, teungoh tameulhon, teungoh tameuzina, maté lam ibadat. Droeneuh min ayo maté lam masjid. Droeneuh han maté lam masjid, luwa ni adu. Bukan ni. Di donya kan kaya keu masjid. Ujak bak dakwah di luwa geuduek, hana tamong dalam. Tapi cek ya bantu dah masjid. Donya nyoe bukai meutajak-jak masjid. Tanyoe meunoe tapike, tanyoe tapike nyoe hikmah jih watèe trok masjid beutaseumayang baru na pahala. Allah Taala kon bak seumayang mantong geukira tanyoe. Bak na tajak masjid, nyoe silop tanyoe nyang tabloh lam lampôh masjid. Tingkat tajak lam lampôh masjid mantong ka na pahala. Keu nyoe mi. Sebab meunoe cit, di akhirat, nyoe sering tanyoe tabaca Yasin, na tabaca, tapi hana tapahami nyata nyan. Dalam Yasin cit, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Singoh di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Geugunci babah tanyoe, "Wa tukallimuna aydihim." Ipeugah haba jaroe tanyoe, "Wa tashhadu arjuluhum." Iék saksi gaki. Jadi tuboh tanyoe iék saksi di akhirat. Geutanyong bak gaki singoh, "Hai gaki, masa lam donya ho kajak?" Ijaweueb lé gaki, "Kujak u meuseujid." Hana jak jaweueb lôn bak seumayang. "Kujak u meuseujid." Tajak u meuseujid kana ka glah gaki. Walaupun dia tauhid. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya peue buet kah?" Meunyoe na tamat Quran, kumat Quran, mat. Hana tanyong baca bak jaroe. Jaroe sabab kon tugaih baca, jih babah baca. Ka glah jaroe, maka jaroe beuseuring tamat Quran. Nyoe jaroe nyoe na mumat jaroe ngon ureueng malém. Nyoe gaki nyoe na ijak masjid, nyoe gaki nyoe na ijak ibadah. Itu semua menjadi saksinya. Bukan, bèk tapeupanyang rana. Teungoh lôn peugah bunoe, umat Muhammad geupeupanyang umu lé Allah. Jadi, hikmah geupeupanyang umu bèk panyang maksiat. Ka, dua. Nyang keulhèe, umat Muhammad nyoe umu paneuk, amalan niet. Amalan niet. Syurga meuhayum. Kiban cara amalan tanyoe niet bisa tabloe lam syurga. Meunyoe amalan tanyoe uroe nyoe untuk tamong syurga, jangankan untuk taneuk tamong syurga, bèe syurga nyan mantong ngon ibadat tanyoe hana sesuai. Cit seumayang, seumayang tanyoe uroe nyoe, seumayang tanyoe leuhô, asa, mugrib, isya, suboh, kadang nyan mantong nyang limong watèe nyan hana teratur, ya. Meuseumayang hana teupat watèe tanyoe. Walaupun seumayang sah, tapi le tanyoe teuboh hana paih watèe. Yue seumayang leuhô watèe siteungoh sah, seumayang siteungoh lhèe. Meunyoe ngon manusia ka jameun ka ipecat tanyoe. Seumayang asa tanyoe poh 4, seumayang poh 6. Mugrib, alah mugrib kadang biôh teulat, nyang keu nyan na paih, isya meunan cit dah. Peue lom nyang tinggai seumayang. Jadi ngon ibadat tanyoe nyoe, beumeuteumé syurga. Jauh that-that. Hana mungkin. Tapi Allah punya cara. Nyan, ci neulôn peugah cara lé lôn saboh, ci neuseumiké lé droeneuh nyang trok nyoe mandum, mandum neujeuet ci neuseumiké, dan lôn piké nyoe beuneuteumé ci neu. Neuteumé jawaban. Ha, nyoe contoh. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Tibang nyoe malam nyoe, Teungku, na péng jih 60 juta. Péng 60 juta. Keubeutulan di Banda Aceh, di tong meuseujid inan pui Pasai Aceh keuh? Ha, Pasai Aceh. Na ureueng keuneuk peubloe toko. Toko nyan lhèe boh tingkat. Di dalam méuh mandum imeukat méuh. Rupanya hareuga toko nyan ineuk peubloe cash 5 miliar. Aci deungoe ceurita lôn peugah nyoe, teumoe lam ulèe nyoe. Hareuga toko 5 miliar. Seudangkan aneuk miet muda nyang na di Tibang na péng 60 juta. Ijih meuheuet that-that, hawa that-that, keuneuk duek lam toko nyan nyang hareuga 5 miliar. Ék na cara droe? Na cara ci neumikir, ék na cara bri teumeung duek lam toko nyan péng 60 juta, yum toko 5 miliar. Ék na cara? Hana kan? Meunyoe neutuléh bak Google, ilakèe mak Google, hai neumikir. Ah, tapi jeuet lôn peugah cara beuh. Eunteuk meunoe cara geupeugah lé Allah. Ijih cara jih meunyoe péng 60 juta, hareuga toko 5 miliar, bék tabloe toko. Peue cit? Tabloe ureueng lam toko. Na meukat ureueng. Na meukat ureueng. Hana, meunyoe hana meukat ureueng, tameukawen ngon aneuk ureueng po toko nyan. Cara tamita. Tarayu beupat, ta-inbox teungoh-teungoh malam. Ta-WA jih, tamita lumbôi, tatelepon, tarayu beugöt. Hai tem teungku, hai tem tamita péng, tajok bak teungku-teungku abu-abu meutujoh droe, tayue beuet Yasin meudapai droe. Hai patéh cit teungku, hai patéh tamita dukon meulapan droe. Pokok jih ta-usaha, ngon jih beutateumeung meukawen. Di saat ka jatuh cinta jih keu geutanyoe, tameukawen deungon jih. Watèe ka tameukawen teungku, geulakèe di jeulamé lé yah, 20 mayam. Na meuhai 20 mayam? Na meuhai? Ah, meunyoe keunan meuhai, padahai cit meuhai 20 mayam. Meunyoe inoe tibang nyan 20 mayam, peuet boh peurumoh teuma. Hai peurumoh mayam tu dong. Ya kan? Ah, rupanya 20 mayam. 20 mayam teungku cit kali yue meu. Meusti tapeugah aju 2 juta, anjir. Bèk tapeugah 1 juta 900 sekian yue meu. 2 juta, 10 mayam, 20 juta, 20 mayam, 40 juta, péng 60, leubeh péng 20 juta. 20 juta takhanduri keu gaséh kan? Leubeh na teungku. Nya, 20 juta takhanduri. Meunan lé takhanduri, tanyoe ka jeuet keu meulintèe ureueng meukat meu nyan. Taduek jalan toko nyan. Keupeue tamita péng 5 miliar bangai. Itamong lam ulèe? Ya, meunyoe nyan hai itamong lam ulèe, nyan hana peurang peugah kiban ulèe. Meunyoe meunan cit, cara beu sagai. Nyan bunoe ka hék ngon teumikir kiban cara péng 60 juta beuteumeung duek lam toko. Teunyata yum toko 5 miliar, yum ngon 60 juta tateumeung-tameung lam toko nyan, tanyoe tateumeung duek lam toko nyan. Nyan, syeuruga meuhai yum, ibadat tanyoe ni. Kiban cara, rupanya Allah geupeurayeuk pahala. Seumbahyang tanyoe teungku geupeurayeuk pahala deungon berjamaah 27 derajat. Meunyoe limong boh watèe berjamaah, 27 kali 5, kali ju keudroe lé bandum. Bèk trok bak nyan lôn kali. Hari nyan cit pahala tanyoe umat Muhammad. Geupeugah seumbahyang sunat 70 rakaat, neuseumbahyang. Soe nyang seumbahyang sunat 70 rakaat? Simalam-malam, neuseumbahyang, tiep-tiep malam 70 rakaat. Ha, kan? Itanyoe bèk hana peugah nyang seumbahyang sunat 70 rakaat, tarawèh 20 rakaat. Nyang meunyoe teungku imum hana paih, teungku imum dan kediek lah nyoe. Ya, kan? Mesti imum meunoe keunoe. Allahu Akbar. Belum Fatihah mayun. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nyan dah teumeubalah. Balah WA lé keudroe di ibu. Itanyoe kan model imum. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, waladdallin, piôh tu. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ada dengar ada ureueng likot mesah-mesah. Beh, beh, beh. Tu, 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 kita ANR tu. Tikungan hana duku iko. Beh, beh. Tu, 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 beh, kan. Mana awak ni? Allahu Akbar, Allahu Akbar, tepuk dulu mulut. Ya kan? Ah, meunyoe meunan teungku, cit 20 rakaat meukarat taseumayang. Meunyoe meunan pahala seumayang 70 rakaat na, walau seumayang jih hana. Hana seumayang, tapi na pahala. Cit, kiban cara teungku? Meunoe cara. Aci neulok kitab Siyarus Salikin. Kitab Siyarus Salikin nilai Jawa nyang teuba nyan kan. Cit neulok bak fadilah ilmu. Soe mantong nyang hadir kepada majlis taklim, pengajian. Na beuet lam gampông. Lam gampông nyoe peue malam na beuet. Malam Jumat, beudôh jak bak beuet. Soe seumeubeuet, barangkasoe jeuet. Inoe peue Ustaz Jamal, beudôh jak, jak bak beuet. Soe mantong nyang hadir, dua keudroe. Meunyoe bahasa tanyoe deungon lom, meurumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang. Ha, ni. Padahai sembahyang kan, tapi pahala na. Jadi hadir kepada majlis taklim, duek-duek mantong inan. Meurumpok pahala 70 rakaat tu. jak ju. Uma hék that Teungku, neujak laju. Hai Teungku, lôn han jeuet kitab, bèk neuba kitab. Neuba buku, han jeuet Teungku, dak kuba buku, han jeuet kutuléh, bèk neuba buku. Peue cit neuba? Neuba bantai. Cok bantai that lam keudè. Ya, assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Tugam jaroe Teungku, cok. Jadi, Teungku, ho nyan. Lihat apa, Teungku? Raya that kitab, ho nyan. Aduh, Teungku, hék that. Teungku, nyoe leumoh that. Teungku, uroe nyoe hana selera sagai. Teungku, jikam nyoe hék that. Teungku, lôn woe, Teungku. Ka seupôt tanyoe barô lôn woe, teuma bak lôn pike keupeue, Teungku. Nyang keuhom deungoe-deungoe lôn éh juk gèt bak sagoe duek. Duek di bak sagoe 15 menit, tadeungoe ju deungoe geuturah-turah, Teungku, lé, ka teumuplah nyoe keudroe. Ya, apa ya, 70 rakaat seumayang sunat. Nyang han gadeng peue cit, cit beu sagai dia. Oh, ya, apa? Aneuk miet muda beuna, jak beuet. Duek lam kawan ureueng tuha ayue nyan, duek, duek keng-keng keudroe nyan. Ngat na pahala. Ya, meunan tanyoe udép. Rupanya ngon pahala nyan. Aneh-aneh geupeugah umat Muhammad. Ibadat tanyoe keucil, ibadat tanyoe sepele. Malam nyoe tanyoe duek-duek inoe, duek ateueh abée. Malam nyoe abée, kutoe siluweue duek tanyoe lam abée. Tak khem-khem, nyoe kon khem-khem nan that. Jadi watèe taeu malam nyoe lagèe sebuah lelucon nan that. Tapi kon bermakna. Singoh hana teujalok tanyoe ngon taduek malam nyoe menjadi nilai ibadah. Kadang ngon duek malam nyoe geupulop tanyoe lam syurga sajan ngon Rasulullah. Ya, nyoe ibadah nyoe. Na teuma sampai bak sinetron, padahai cerita-cerita lam kitab. Sidroe ureueng geubri ie asèe bak sinetron lé bukan kan? Na asèe grah saboh, Teungku, geukalon asèe grah jak seutôt ie. Watèe geuteumeung ie ka hana tima. Watèe geukalon tima hana, gayong pih hana, hana geuteupeue. Geusut sipatu. Geusut sipatu, geucrông ie ngon sipatu, geujak bi keu asèe. Ternyata gobnyan dudoe tamong syuruga. Gara-gara bi ie keu asèe tamong syuruga, apalagi tabi ie keu po asèe. Simple sekali. Duek tabi ie keu asèe, peulom keu po, ya kan? Ya, bisa tamong syuruga. Na ureueng gara-gara pinah duroe sineuk bak jalan raya, geupinah labang sineuk bèk teutôp honda gob, ngon wab nyan tamong syuruga. Padahai dak ubeut that masalah, tapi dahsyat pahala. Itulah kelebihan umat Muhammad, umat Ummu paneuk pahala rayeuk. Ka, peue lom kelebihan umat Muhammad? Kelebihan umat Muhammad dudoe geupeugasien lé Allah. Jadi tanyoe gasien. Pakon gasien? Nabi tanyoe gasien. Padahai Nabi Muhammad meunyoe geumeudoa bak Tuhan, kon gasien Nabi Muhammad han geutueng kaya. Meunyoe geutueng kaya geumeudoa bak Allah, kok kaya Nabi Muhammad. Nabi Sulaiman kok kaya, sampai peugah lam lagu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, hana laén dalam donya. Watèe neujak meu'en keundraan gobnyan, angén siat troh dibawa. Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi, iba lé angén. Geutanyoe taduek ateueh kursi, itulak angén-angén. Sombong deh ureueng Nabi Sulaiman. Kan? Nabi Sulaiman ateueh kursi geuduek, iba lé angén, hana tinggai seumayang. Geutanyoe ateueh kursi taduek, itulak angén-angén, meutalô tinggai seumayang. Ka? Ci neudeuk Nabi Muhammad gasien. Nabi Sulaiman kaya, Nabi Ibrahim kaya, pernah geukurban unta, kibas, domba. Tapi Nabi Muhammad sampai hari ini masih dinyanyikan melalui selawat, ipeugah bak selawat meunoe, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Terima kasih, terima kasih ke rakan-rakan yang ka lheueh nonton video dakwah Teungku Wahid. Semoga bermanfaat, jangan lupa dibagikan amal jariahnya ya teman-teman ya. Semoga dilancarkan segala rezekinya. Geutanyoe tajujur sakét até peurumoh teuh. Nyan jujur ureueng agam sakét até peurumoh. Aci nyoe hana sakét até. Nyoe lakèe meu'ah, meusti peurumoh teuh nyoe putéh, bukan peurumoh teuh putéh. Ban tawoe dari dek putéh ko. Seunang, Bang? Seunang, Bang? Seunang lah. Ha, meunyoe putéh, tapi ureueng ka putéh mandum, nungku na nyang itam. Nyang jeuet keu beureumasalah nyang itam. Nyoe meunyoe itam peurumoh teuh hana tatutoe hôi. Tahôi putéh, sakét até. Meusti peurumoh teuh itam ban tawoe tahôi, "Dek putéh ko." Soe peurumoh bèk meungejek that. Bak peugah keujak, sang ka dilaén nyan. Ada itam-itam na. Nyoe ureueng jih meunyoe hana jadeh ngon si itam nyoe na rencana bunuh diri lah. Nyan tahé putéh bermasalah. Apalagi tahé itam beralom. Tanyoe ban tawoe jujur, jujur lagèe na, jujur meusti jih itam, ban tawoe tahé kleng, oh. Soe lé peurumoh adak kleng-kleng, limong boh aneuk miet bak si kleng nyoe lahé. Lé, manu bermasalah. Ureueng kaya hanjeuet deuk. Tanyoe gasien hanjeuet troe, nyang gawat lom. Tanyoe gasien troe nyang hanjeuet, meunyoe deuk cit ka biasa dah. Nyang keujeuet tanyoe ci neu sigoe-goe na khauri blang. Daerah nyoe mantong khauri blang. Ci neu watèe khauri blang na nyang han ék woe na blang. Agu, yub bak kayèe gusok-gusok pruem nyoe na rangkang bak rangkang. Buya hai dawa, woe, that timbang pajoh si kaméng nyoe saboh ayat. Troe bermasalah. Ureueng kaya deuk bermasalah. Di ureueng kaya nyang habéh gura lom. Nan deungoe lé. Di ureueng kaya péng le, pajoh hanjeuet le, nyan nyang gawat lom. Di ureueng kaya péng le, tapi pajoh ka. Ikan nyang bagian pajoh nyoe ka selektif bacut nyoe basa kan. Ka payah piléh-piléh. Ci neu ureueng kaya watèe geujak bak warong bu, siapa geujak warong bu, geutumpang keuieng geukalon lam beulangong. Geutanyong bak ureueng meukat, "Dek, keunoe jak lé, nyoe peue?" "Si kaméng, Pak." "Oh, han keumah." Baroe bak lheueh buya cit darah 140 ditinggai darah. Baroe sa cit ka 170. Meunyoe keunong si kaméng takot cit reubah kula utak jih peuék keunoe meugedung-gedung manjeuet han keumah lé. Darah tinggi. Hanjeuet pajoh si kaméng. Tanyong blah droeneuh peue? Nyan manok potong, Pak. Oh ma, lijèe that tu, han keumah. Leumiek that meunan. Hanjeuet pajoh. Nyoe blah droeneuh peue? Eungkôt muloh, Pak. Oh ma, eungkôt muloh gatai. Asai keunong alergi droe. Yong kô muloh jibeudôh yong na payah geumaru simalam beungoh. Nyoe blah droeneuh peue? Udeueng wat, nyan pih cuma nyan cit. Udeueng wat, muloh, eungkôt surèe, eungkôt reugak, hanjeuet keunong, asai keunong gatai laju. Nyoe blah droeneuh peue? Nyoe gado-gado, Pak. Oh, han keumah nyan, kareuna na boh reutiek na tugé asam urat. Asai keunong nyang kacang-kacangan cit aju teupat lam boh beudeh lagèe meutari. Nyoe blah droeneuh peue? Keurupuk mulieng. Oh, ma nyan parah lom. Meunyoe keurupuk mulieng ka lheueh peugah dokto, jangankan pajoh keurupuk, meuyub bah nyang bijak. That gawat peunyakét. Nyoe blah droeneuh peue? Kacang, Pak. Oh, ma nyan kacang pih lagèe haba nyan, kolesterol. Nyoe blah droeneuh peue? Blah droeneuh nyan tugé, Pak, ié cuma nyan cit. Nyoe blah droeneuh peue? Nyoe toco, Pak. Oh ma, meunyoe keunong toco keueung, asai ka keueung bacut ka ipeuék lambông. Komplikasi rupanya. Jadi ci neu teuk ureueng kaya. Meulayi si kaméng, udeueng wat, eungkôt muloh, manok potong, keurupuk mulieng, kacang, toco, sapeue hanjeuet pajoh. Peue that ci keuneuk pajoh tiang listrik dah ruboh. Ya kan? Tapi ci neu ureueng gasien. Ureueng gasien mudah that-that kan. Banta ba ureueng gasien bak warong tanyong, "Oh ma, si kaméng jeuet geutat pah, geutat trek aku preh boh ju." Nyoe keumeutang dakwah Teungku Wahid. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.